tias thawj coj ntawm no yog peb muab hais rau lub ntsiab lus tiag tiag ces yog tus uas nws muaj lub peev xwm uas yuav coj lwm tug tau no. Nws muaj lub peev xwm coj lwm tug thiab nws qhia kom sawv daws sib pab ua kom cov hauj lwm tiav mus rau qhov zoo no na. Ces tus thawj coj no nws muaj ib lub hauj lwm yog zoo li no na. Nws yuav tsum paub ua kom sawv daws tau los ua ib ke, kom txoj hauj lwm ntawd tiav mus ib ke no ces yuav tsum muaj ib tug coj. Tsis tas li ntawd los ces tus thawj coj no nws yog leej twg no na, yog cov tus uas sawv daws yeej pom hais tias nws muaj lub peev xwm es nws coj tau tej no na. Ces qhov no yog cov ntsiab lus uas peb pom me ntsis me me ntawm no. Peb los saib ntxiv me ntsis, tus thawj coj tsis yog dab tsi no. Tus thawj coj muaj ntau ntau zaug peb nkag siab yuam kev tias nws yuav tsum zoo li ub li no, tab sis ntawm no tab tom txhais tau tias tus thawj coj nws tsis yog tus uas los ntawm kev muaj suab npe lossis muaj kev muaj nyiaj txiag na yom, muaj suab npe es muaj nyiaj muaj txiag es yog ib tug uas zoo zoo heev no na es thiaj yog tus thawj coj no. Tej thaum peb xav tias yuav tsum muaj yam no thiaj yog tus thawj coj, tab sis tej thaum kuj tsis yog li no. Vim hais tias tus tib neeg uas nws tsis muaj suab npe nws kuj ua thawj coj tau puas yog? Tus uas nws tsis muaj nyiaj muaj txiag nws kuj ua thawj coj tau no. Tsis tas li ntawd peb txoj kev nkag siab yuam kev yam thib ob ces tus thawj coj yuav tsum los ntawm tus uas nws raug tsim tsa xwb thiaj ua tau thawj coj no na. Ces peb feem coob peb nkag siab no hais puas yog hais tias, yog lawv tsis tsa peb ua tus thawj coj ces peb tsis yog tus thawj coj ces peb tsis ua qee cov hauj lwm no na. Ces peb sij tos kom tus uas lawv muab tsa hais tias koj yog tus xib hwb es koj thiaj mus qhia cov ntseeg no na yom, lossis koj yog tus thawj tsav xwm lossis koj yog tus thawj coj cov niam tsev, cov hluas, cov txiv tsev es koj thiaj ua no na. Ces feem coob peb mus xav rau qhov no na, hais tias kuv twb tsis raug tsim tsa nyob rau hauv pawg ntseeg ua ib tug thawj coj ces kuv tsis ua txoj hauj lwm no no na yom. Ces ntau ntau leej ces peb ho muab qhov no coj los xav ua rau qhov loj, tab sis qhov no kuj yog ib qho uas zoo kawg uas tsev tib neeg lossis pawg ntseeg muab nws tsim tsa ua ib tug thawj coj yom. Tab sis qhov tseem ceeb ces kuv yuav coj peb los saib rau no es yog li ntawd tus thawj coj yog li leej twg no na yom. Tus thawj coj uas raug tsim tsa kuj yog ib tug thawj coj tab sis nws yog tus uas tau lawv tso cai kom nws ua na, ces nws haj yam yuav tsum ua txoj hauj lwm ntawd zoo os. Tab sis dua li cov uas tsis tau raug muab tsa ua tus thawj coj na, cov ntawd kuj tsis yog hais tias tsis txhob ua dab tsi, lawv kuj tseem muaj txoj hauj lwm uas zoo li ua ib tug thawj coj uas Vajtswv cia lawv ua ib txoj hauj lwm no. Yog li ntawd ob yam ntawm no nws yog kev uas tib neeg sij xav hais tias yuav tsum muaj li ntawd thiaj ua tau no na. Yog koj nyob rau koj lub tsev na, es koj yog tus coj cov lub tsev na, coj cov me nyuam na, es peb mus no ua ib ke na, ces koj yeej yog ib tug thawj coj nyob rau koj lub tsev neeg lawm. Koj yog ib leej niam ces koj yeej yog tus thawj coj uas coj koj cov me nyuam los nyob ua ib pab ib pawg lossis coj cov me tub me nyuam mus pe hawm Vajtswv, coj me tub me nyuam mus ua liaj ua teb no na. Lossis yus tus peb tug txiv tsev yom, ces nws yog ib tug thawj coj uas coj poj niam tub se mus ua liaj ua teb lossis ua noj ua haus tej no na. Ces peb pom tau tias lo lus tias thawj coj no ces nws tsis yog ib lo lus uas yuav hais tias yuav tsum yog li ntawd xwb no na. Tab sis yog kev ua neej ces yog koj yog tus pab rau lwm twg los ua ib pab ib pawg ces koj yeej yog tus thawj coj nyob rau hauv lawm no na. Ntawm no tus thawj coj, thawj nyob rau Vaj Lug Kub peb pom tau tias yog leej twg os? Nkauj Iab Nraug Oo puas yog? Adas Evas no. Adas Evas yog tus thawj coj, thawj nyob rau hauv Vaj Lug Kub vim li cas? Vim li cas? Vim hais tias twb tsis tau muaj tib neeg no na, tab sis Vajtswv tsim ob tug los yog tus thawj thawj na, Adas puas yog? Ces Evas kuj ib yam nkaus. Ces Adas yog ib tug uas ua rau peb pom tau tias nws zoo li ib leej txiv na yom, tus yam ntxwv uas yog leej txiv na yom. Evas ces yog tus yam ntxwv uas yog leej niam no na. Ces Vajtswv cia ob tug muaj lub neej nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub no mas yom, nyob rau lub nroog. Ob tug yog tus thawj coj, thawj thawj uas Vajtswv tsim, tsis tas li, Vajtswv tseem pub rau ob tug yog tus thawj uas saib xyuas lub nroog ntawd na, lub nroog Eden no. Lub nroog Eden uas Vajtswv pub rau ob tug saib. Tsis tas li Vajtswv tseem cia ob tug yog tus thawj thawj ntawm kev tis npe thiab os. Vajtswv txoj lus tias tej kev tis npe tej tsiaj txhu yog Adas thiab Evas ob tug yog tus tis na. Ces peb pom tau hais tias qhov no yog qhov thawj thawj na. Ces Vajtswv, peb yeej pom yom hais tias Vajtswv yog tus thawj uas tsim ob tug, tab sis ob tug yog tus thawj uas raug tsim nyob rau lub ntiaj teb no no. Tus thib ib mus lawm. Tus thib ob yog leej twg os? Cov tib neeg nej pom duab na, nej teb tau os. Cov nej pom duab os. Tus no lub npe hais tias Nus As no. Nus As, ntshe nus Moob yog Nus As no kab los yom. Nus As yog ib tug thawj li cas tiag tiag muaj coob coob li tab sis kuv tsuas yog muab qee leej no xwb kom peb pom tseeb tseeb hais tias tus thawj coj nws ua dab tsi no xwb os. Tus thawj coj ntawm no yog Nus As, yog lub sij hawm nyob rau hauv phau ntawv Chiv Keeb na, uas Vajtswv saib los rau lub ntiaj teb es muaj kev phem kev qias na yom. Thaum ntawd mas Nkauj Iab Nraug Oo twb dhau los lawm, twb dhau los ntawm Adas Evas lawm, kuv yuav muab hais ua Adas Evas no mas yom. Adas Evas twb ua txhaum poob rau kev txhaum des Vajtswv twb cia Adas Evas ob tug tawm hauv lub nroog Eden mus lawm. Ces tib neeg twb mus nyob roob thoob ntiaj teb los ces muaj kev txhaum ntau ntau yam tshwm sim tuaj na. Ces cov tib neeg no ces yog Adas Evas cov xeeb ntxwv tej me tub me nyuam xwb os. Ces lawv ua txhaum ntau ntau ces Vajtswv thiaj li hu ib tug txiv neej hu tias Nus As os. Ces Nus As yog ib tug txiv neej uas nws paub Vajtswv na, thiab nws hlub Vajtswv heev os. Nws tsev tib neeg tsis ua txhaum tej no li ces Vajtswv thiaj li hais rau Nus As tias kom Nus As ua lub nkoj, ua lub nkoj es kom lawv tsev tib neeg mus nyob rau hauv thiab hais kom cov tib neeg lawv hloov kev txhaum es rov qab los nrhiav Vajtswv es nkag mus rau lub nkoj vim Vajtswv yuav tsau txim rau lub ntiaj teb no. Ces Nus As thiaj li yog tus thawj uas ua lub nkoj na. Peb pom qhov no, thawj ua lub nkoj. Ces nws thaum nws ua lub nkoj ces nws raug lawv tej thuam lawv hais tsis zoo rau nws ntau yam li, tab sis nws kuj ua ib siab ua lub nkoj ntawd kom tiav na. Ces txog thaum kawg ces Vajtswv thiaj kom nws mus hais, mus coj cov tsiaj uas tag nrho los nkag rau saum lub nkoj no ib khub na yom. Nkaus tias ntxhw tes kuj yog ib khub ntxhw no mas yog ib khub niam txiv na. Tej aub lossis tej tsiaj txhu ib puas tsav yam yuav tsum mus li ib khub ib khub rau saud na. Es vim hais tias Vajtswv yuav ntxuav lub ntiaj teb no na, Vajtswv yuav muab dej nyab ntiaj teb. Ces cov uas tsiaj uas nyob rau saud ces yog Vajtswv cia lawv muaj txoj sia ces yog Vajtswv ntxuav lub ntiaj teb no tag ces cov tsiaj ntawd muaj txoj sia nws thaum uas dej nqeg ces cov tsiaj ho thiaj li mus muaj me tub me nyuam tau no na. Ces lub sij hawm no peb pom tau tias Nus As ua txoj hauj lwm no tiav vim nws yog tus thawj coj, nws coj nws tsev tib neeg os. Nws ua dab tsi? Nws coj nws tsev tib neeg los pab ua lub nkoj na, tsis yog nws ib leeg ua xwb os, nws cov me tub me nyuam tag nrho li. Nws muaj li xya tus, lawv tsev tib neeg muaj li xya leej no mas. Muaj li xya leej, nws tus poj niam thiab nws peb tug tub thiab. Nws tseem, tam li paub mas zoo li nws tseem muaj nyab thiab os. Ces lawv tsev tib neeg, nws tsis yog tus thawj coj uas yuav coj cov pej xeem kom lawv los ua lub nkoj xwb, tab sis nws twb coj hauv nws tsev tib neeg ua ntej na. Ces nws hais nws cov me tub me nyuam tias peb ua lub nkoj no vim Vajtswv kom peb ua. Cov me nyuam tsis to taub nws txiv li os, ces ib koj kom peb ua nkoj dab tsi mas? Ces Vajtswv kom nws ua ne. Ces cov me nyuam yuav tsum tau mloog nws, ces nws tau coj cov me nyuam ces thaum kawg lawv thiaj ua tau lub nkoj na. Ces lawv thiaj li mus nyob rau hauv lub nkoj, ces cov tib neeg uas lawv thuam thuam, lawv tsis kam nkag lub nkoj, ces txog thaum nyab ces cov tib neeg uas lawv thuam thuam ntawd kuj tau tuag tag li lawm, ces tshuav Nus As thiab Nus As tsev tib neeg xwb os, uas lawv thiaj li muaj txoj sia nyob thiab cov tsiaj uas Vajtswv kom lawv coj mus saum lub nkoj ntawd. Tsuas ntxiv mus os. Tus no yog leej twg os? Cov duab me me xwb, duab me me xwb, yog cov nej nyob rau lub xov tooj mas ntshe nej yuav pom tseeb ib ntsis yom. Tus no yog leej txiv ntawm txoj kev ntseeg. Nws lub npe hu hais tias Anplahas no. Nej puas tau txeev hnov lub npe Anplahas li os? Yog nej mloog mloog Vajtswv txoj lus nej yuav hnov lo tias txiv Anplahas ces yog no ntag. Anplahas yog ib tug uas Vajtswv kom nws tawm ntawm nws lub nroog na. Nws cia li coj poj niam tub se, me tub me nyuam, tej tsiaj tej txhu, tej tub tej qhe tawm hauv lub nroog uas lub hu tias lub nroog Aws no yom. Lub nroog Aws yog ib lub sij hawm ntawm lub teb chaws nyob rau lub teb chaws tim no uas lawv hais cas no, rau phab tim Yixayees na, nyob rau fab tim uas lawv hais cas tim Yub Lom no mas yom, rau qhov tid yom. Ces Vajtswv kom Anplahas cia li tawm hauv lub nroog los es Vajtswv kom nws coj nws haiv neeg mus es Vajtswv yuav pub ib lub teb chaws rau nws no na. Lub teb chaws hov lawv hu tias lub teb chaws uas Vajtswv tau cog lus tseg. Yog lub teb chaws Vajtswv yuav npaj rau lawv, lawv yuav muaj noj muaj haus, yuav muaj dej ntshiab yom, yuav muaj tej liaj tej teb zoo ua tej no na. Ces Vajtswv kom nws cia li tawm qhov ntawd mus, ces Vajtswv pub ib txoj koob hmoov rau nws hais tias nws mloog Vajtswv lus, ces nws mus ces nws yuav yog tug uas coj txoj koob hmoov mus rau lub ntiaj teb no. Ces txiv Anplahas ces thiaj yog tus thawj coj coj txoj koob hmoov los mus rau lub ntiaj teb na. Tes txiv Anplahas ntawm no tes thiaj yog tus thawj uas yog cov tib neeg Yixayees li leej txiv no. Tsis tas li ntawd nws yog tus thawj ntawm txoj kev ntseeg rau peb cov ntseeg leej txiv thiab os. Vim li cas? Vim nws muaj txoj kev ntseeg ntawm Vajtswv zoo heev na, es nws mloog Vajtswv lus na, es nws yog tus thawj coj nws haiv neeg. Ces tam sim no tib neeg Yixayees tes los ntawm txiv Anplahas no mas, txiv Anplahas tau coj lawv tawm los na, ces thiaj li muaj ob peb phaum tib neeg na yom. Ces thaum peb pom tias hauv Vajtswv txoj lus yog thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus tes sij muaj hais npe txog tias txiv Anplahas no tes yog hais txog tus no na. Vim nws yog tus thawj thawj uas coj nws haiv neeg tawm ntawm nws lub teb lub chaw mus rau lub teb chaws uas Vajtswv tau tsim tseg ntawd. Ces peb pom tau tias qhov no yog ib qhov uas nws tau coj nws haiv neeg yom. Tsis tas li ntawd, tus cuag ntxiv mus yog leej twg os? Tus uas nws tau hais kom ua kom dej tsis xob, uas ua kom dej faib mus ob phab na es kom cov tib neeg Yixayees mus rau hla tus dej hov tau na, hla dej liab. Mauxes. Mauxes, yog nej twb hnov hnov npe Mauxes lawm yom. Mauxes yog tus thawj coj thiab puas yog? Vim li cas Vajtswv txib nws na? Tab sis Mauxes lub neej thaum thawj thawj zoo li cas? Puag thaum ub nws ua ntej yuav txog Mauxes ntawm no, txiv Anplahas, pas tab nej nco tau txiv Anplahas os? Txiv Anplahas twb coj nws haiv neeg mus nyob rau puag tim lub teb chaws Vajtswv twb tsim tseg los, lawv hu tias lub teb chaws Khana-as no na. Ces qhov no yog kuv hais txog rau phau Vaj Lug Kub qub xwb os. Lub teb chaws Khana-as ces txiv Anplahas twb mloog Vajtswv lus os, ces nws thiaj coj nws cov tib neeg mus ces twb mus txog rau teb chaws tid. Kuv yuav tsis hais tias lawv ntsib teeb meem dab tsi ua ntej lawv mus txog lub teb chaws hov mas lawv muaj teeb meem ntau tshaj na, muaj kev sim siab ntau ntau yam, tab sis nws twb coj nws haiv neeg mus txog tid lawm. Ces thaum nws mus txog rau ntawm lub teb chaws Khana-as ces ua li cas? Nej paub Yauxej yom, tab sis kuv yuav hais me ntsis tias Yauxej ces yog tus no uas nws raug muag rau ntawm lub teb chaws Iziv na. Nws raug nws cov tij laug muab nws pov tseg nyob rau hauv lub qhov tob tob yom, vim tias cov tij laug ntxub ntxub nws na. Ces thaum kawg ces cov tij laug thiaj li txiav txim siab tias muab nws muag rau ib tug los pav nyob rau Iziv no. Ces Yauxej ces kuj yog Anplahas cov xeeb ntxwv ntag thiab os, ces nws thiaj raug mus muag rau Iziv. Ces mus nyob rau Iziv tsis ntev ces nws ntsib kev sim siab ntau ntau yam, ces yam tom qab kawg nkaus ces nws tau ua ib tug nom loj nyob rau teb chaws Iziv na. Ces thaum Yauxej nyob rau Iziv es ua ib tug nom loj ces Yauxej thiaj coj Yauxej haiv neeg na, uas puag thaum ub es txiv Anplahas cia lawv mus nyob rau puag tim lub teb chaws Khana-as na. Ces Yauxej thiaj li kom Yauxej txiv lawv los nrog Yauxej nyob rau Iziv os. Ces thaum lawv nyob rau Iziv ces vaj ntxwv Falaus thiaj li pom tau tias cov tib neeg Yixayees ua cas coob li coob tuaj no na, ces vaj ntxwv Falaus thiaj li nrhiav tswv yim hais tias yuav ua cas kom cov haiv neeg no tsis txhob coob coob es ib tsam cov neeg no los txeeb peb lub teb lub chaws Iziv no na. Ces txiv Anplahas cov xeeb ntxwv ces yog Yauxej lawm na, ces twb ob peb phaum los. Ces vaj ntxwv Falaus thiaj li ua cas, thiaj li muab cov me nyuam uas yog cov me nyuam tub na, yog hais tias cov tib neeg Yixayees es nws yug me nyuam na yom, nws mob mob plab nws muaj ib plab me nyuam ces yog nws yuav yug me nyuam ces yog tias tus me nyuam uas yug los ntawd yog me nyuam tub no na. Ces vaj ntxwv Falaus hais tias, hais kom cov tib neeg uas mus, lawv hais cas no, mus tu me nyuam na, thaum uas mob mob plab es poj niam mob mob plab es yuav tu me nyuam na yom, ces yuav muaj ib cov tib neeg uas nws txawj txawj saib na. Ces yog tias pom tias yog me nyuam tub ces cia li muab tua no xwb no, tab sis yog me nyuam ntxhais ces tsis ua cas no na. Ces Mauxes kawm yug rau lub sij hawm ntawd na. Tab sis Mauxes yug los ces Mauxes niam lawv hlub hlub Mauxes na yom, thiab thaum uas Mauxes nyuam qhuav yug ces tus tib neeg uas yog tus uas mus muab Mauxes tu na thaum nyuam qhuav yug kiag na, nws yog ib tug tib neeg uas hwm Vajtswv na, ces nws tsis muab Mauxes tua na, ces Mauxes thiaj muaj txoj sia os. Ces tsis ntev tom qab no ces Vajtswv thiaj li cia Mauxes yog haiv neeg Yixayees. Vajtswv pab Mauxes vim li cas? Cov tib neeg tub rog uas lawv pom tau hais tias cov tib neeg Yixayees lawv sij zais zais me nyuam no na, cov Falaus cov tub qhe na. Ces Falaus tsis txaus siab vim hais tias Falaus paub hais tias yeej cov tib neeg Yixayees mas yug me nyuam los mas tej thaum mas lawv yeej zais no yom, lawv tsis xav cia no uas Falaus paub na, lawv tsis xav cia lawv cov me nyuam raug tua na. Ces Falaus thiaj li npau taws na, Falaus thiaj li kom Falaus cov tub rog mus saib cov tib neeg Yixalayees 100 hauv lawv lub tsev, lawv lub zej lub zog saib puas muaj leej twg zais me nyuam na. Yog tias zais tej me nyuam tub no ces kom muab cov me nyuam tub hov coj mus muab tua, tias lub sij hawm ntawd uas lawv muab tua ces lawv muab coj mus pov dej xwb na, muab pov rau hauv lub qhov dej na, kom tuag no na, yog me nyuam tub no. Tab sis Mauxes niam, Mauxes yog tus no uas nws no ua kom dej liab ua ob phab na es kom cov tib neeg Yixalayees mus ntawd na. Mauxes niam hlub hlub Mauxes tias Mauxes niam tsis cia no uas cov tib neeg, Falaus cov tub rog pom Mauxes, ces thiaj muab Mauxes zais na. Ces zais mus zais los ces zais tsis tau ces thiaj li muab Mauxes rau lub niag tawb uas kom ya, muab rau lub tawb, kom los hais cas muab rau lub tawb es kom muab tso rau dej mus na, tso kom nrog dej mus na, es mus ntsib yawm vaj ntxwv Falaus tus ntxhais uas tab tom da dej na yom. Ces yawm vaj ntxwv Falaus tus ntxhais pom tias, o, Mauxes, thaum no Mauxes tseem me me aiv nyiam li peb plaub hlis xwb os. Ces yawm vaj ntxwv tus ntxhais tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj, ces nws pom li ntawd ces nws nyiam heev na, nws nyiam me tub Mauxes heev na, ces nws thiaj muab Mauxes yug, coj los yug nyob rau hauv nws lub tsev no. Ces Falaus paub tab sis Falaus kuj tsis ua cas vim hais tias nws tus ntxhais nyiam tus me nyuam no heev ne. Ces tsis tas li ntawd ces Mauxes thiaj li raug yug los rau hauv lub teb chaws Iziv na, tab sis nws yog haiv neeg Yixalayees na. Tab sis yog raug tib neeg, vaj ntxwv tus, Falaus tus ntxhais muab coj los yug ua ib tug me tub nyob rau hauv ces Mauxes thiaj li loj hlob los nyob rau lub teb chaws hov li os. Ces thaum nws loj hlob los ces nws yeej paub tias nws haiv neeg tsis yog Iziv na, nws haiv neeg yog haiv neeg Yixalayees. Ces nws yeej paub Vajtswv na. Vim li cas? Vim hais tias Falaus, thaum Mauxes niam muab Mauxes rau lub tawb es ya, muab rau saum cov dej na yom, es kom nws ya ya mus es kom mus ntsib vaj ntxwv Falaus tus ntxhais qhov ntawd na. Thaum ua li ntawd ces no ua Mauxes tus muam yeej tsaws ntsaim li os, yeej saib ntsoov lub tawb ntawd na. Ces Mauxes tus muam thiaj li hais rau tus niam, vaj ntxwv Falaus tus ntxhais hais tias, koj puas xav tau ib tug yuav pub mis rau tus me nyuam no noj no na yom. Tab sis thaum ntawd ces vaj ntxwv Falaus tus ntxhais tseem yog ntxhais hluas nkauj ne, ces tsis muaj kua mis no mas yom. Ces nws hais tias yog li ntawd ces tau kawg, koj mam mus nrhiav tus uas los ua leej niam rau tus me tub no no na. Ces Mauxes tus muam thiaj li mus hais Mauxes niam los ua leej niam uas pub mis rau na. Tab sis vaj ntxwv Falaus tus ntxhais yog tus tso cai no, ces vaj ntxwv Falaus thiaj ua cas tsis tau li no. Ces Mauxes thiaj loj hlob los ces txog thaum kawg peb pom tau tias Vajtswv muaj ntau ntau yam nyob rau hauv, ntshe kuv yuav tsis hais lawm vim hais tias nws ntau ntau na hais tias Mauxes ntsib dab tsi. Tab sis txog thaum kawg Mauxes paub tias Mauxes haiv neeg raug tsim txom heev lawm, ces Vajtswv thiaj li txib Mauxes los pab Mauxes haiv neeg os. Ces peb li pom tau tias daim duab ntawm no ces yog daim duab uas Mauxes coj Mauxes haiv neeg tawm hauv Iziv los es tab tom mus rau lub teb chaws Vajtswv rov qab kom lawv mus ntawd na. Lub teb chaws puag thaum es txiv Anplahas mus txog es mus cia cov pej xeem nyob ntawd na. Ces Mauxes thiaj li coj nws haiv neeg mus vim tias lawv raug tsim txom heev, lawv raug lub teb chaws ntawd saib tsis taus thiab tsim txom iab liam ua kom hauj lwm hnyav hnyav tej no na. Ces peb pom tau tias nws yog ib tug thawj coj uas Vajtswv txib nws yom. Txawm hais tias nws yog ib tug uas tsis paub dab tsi ntau tab sis txog thaum kawg Vajtswv foom koob hmoov rau nws yom. Ces peb pom qhov no, tsis tas li peb los saib txuas ntxiv mus. Tus thawj coj muaj dab tsi thiab? Tus thawj coj hauv Vajtswv txoj lus ces peb pom tseeb tseeb yog cov xib hwb uas cev Vajtswv txoj lus na lossis lawv hais tias cov thawj coj uas, cov uas Vajtswv siv es lawv mus qhia Vajtswv txoj lus na. Muab piv xam ib yam li tus no, tus no yog Xamuyees. Xamuyees, nws tsis yog vaj ntxwv tab sis nws yog ib tug uas Vajtswv tsim tsa nws los es nws muab Vajtswv txoj lus coj mus hais rau tib neeg pej xeem na yom, kom lawv pom txog Vajtswv lub hom phiaj tias Vajtswv hlub lawv na. Xamuyees yog ib tug thawj uas saib xyuas cov tib neeg Yixalayees, tsis tas li nws yog tus no tseem tsim tsa vaj ntxwv Daviv no. Nej pom daim duab no, daim duab no tias yog nws tsim tsa cov uas yog vaj ntxwv na, los ua vaj ntxwv yom. Tus thawj thawj los ua vaj ntxwv ces yog Xa-us, ces tom qab ces yog vaj ntxwv Daviv os, ces tus daim duab peb pom no ces yog vaj ntxwv Daviv. Tsis tas li ntawd peb tseem pom tau tias cov uas cev Vajtswv lus lossis cov xib hwb uas cev Vajtswv lus thaum phau Vaj Lug Kub qub, tseem muaj cov thawj coj uas yog cov poj niam na, muaj ob peb leeg li os. Tus no lub npe hu ua Debula. Debula yog ib tug thawj coj uas yog cov poj niam. Feem coob mas peb pom yog txiv neej ntau yog, tab sis Vajtswv xaiv poj niam nyob rau hauv thiab os. Debula yog ib tug poj niam uas yog tus cev Vajtswv txoj lus thiab yog ib tug thawj coj uas nws tsuas yog ib tug poj niam tab sis Vajtswv siv nws heev na. Nws yog ib tug uas coj cov txiv neej no no, nej pom daim duab no yog tias cov txiv neej, ib tug thawj tub rog nyob rau lawv lub teb chaws ntawd na tab tom ntsib teeb meem na, es nws tsis paub ua cas na, ces nws thiaj mus nrhiav Debula, Debula yog ib tug xib hwb uas cev Vajtswv lus na. Lub sij hawm ntawd ces lawv muaj ib cov tib neeg uas yog Vajtswv siv los ua cov cev Vajtswv lus ces lawv yeej paub na, pej xeem yeej paub tias ob tug no nws ua Vajtswv hauj lwm li no, nws tseem txeev hais li no ces peb mus nrhiav nws no na. Ces tus thawj coj tub rog nyob rau lub teb chaws ntawd thiaj li mus nrhiav Debula ces thiaj li tias peb yuav ua li cas peb thiaj li muaj yeej, tam sim no tseem muaj ib cov tib neeg uas lawv tab tom yuav tuaj muab peb tua no na. Debula thiaj hais rau tus txiv neej ntawd hais tias, tus thawj tub rog ntawd hais tias, nej kav tsij mus los saud xwb os. Nej mus ces Vajtswv yuav pub rau nej muaj yeej no na, Vajtswv pub rau kom Debula qhia tej yam no rau nws. Tab sis tus thawj tub rog uas yog ib tug no uas muaj zog khov kho nws hais rau Debula tias, Debula, yog koj tsis mus ces peb tsis mus, koj yuav tsum tau nrog peb mus xwb no na. Tab sis Debula mus tau li cas? Debula yeej mus tau, tab sis Debula yog ib tug poj niam na, nws tsis paub tej kev tua rog tej no na. Tab sis cov txiv neej kom nws tsuas yog nrog lawv mus xwb ces cov txiv neej zoo siab na, vim lawv paub hais tias nws yog ib tug thawj coj, yog ib tug uas Vajtswv siv los cev Vajtswv txoj lus uas tseem ceeb heev no na. Ces Debula thiaj li tias, yog li ntawd nej tsis mloog kuv hais ces nej yuav cia kuv mus ces yog kuv nrog nej mus ces nej kom nej paub hais tias nej lub txoj kev uas nej yuav muaj yeej ntawm no ces tsis yog los ntawm lub peev xwm uas nej cov pej xeem cov txiv neej, tab sis yuav tsum los ntawm ib tug poj niam os. Ib tug poj niam saib los nws tsis muaj nqe, nws yuav yog tus pab nej no na. Ces txog thaum kawg ces Debula thiaj nrog lawv mus ces lawv muaj yeej na yom. Ces kev muaj yeej ntawm no ces tseem los ntawm ib tug poj niam thiab no na, uas nws tsis muaj suab muaj npe na. Ces peb pom tau tias tej yam li no yog kev qhia rau peb paub tias kev thawj coj thaum pub thaum ub nws yeej muaj puag thaum ub los li os. Yog tus uas Vajtswv siv nws ua tej yam na, uas nws yeem ua raws yam Vajtswv kom nws ua ntawd. Yog li ntawd kuv yuav nug peb no hais tias yog li ntawd leej twg thiaj ua tau tus thawj coj mas? Leej twg thiaj ua tau tus thawj coj? Ntawm no tias cov hauj lwm saum ntuj uas Vajtswv muab los yog yam uas peb yuav tsum ua, tam sim no peb yog tus thawj coj uas coj txoj hauj lwm saum ntuj na. Yog peb muab saib rau peb tsev tib neeg peb ua tus thawj coj vim hais tias peb coj txoj hauj lwm nyob rau ntiaj teb yog. Ua leej txiv ces peb yuav tsum ua ib tug leej txiv ua zoo, ua ib tug leej niam ces yuav tsum ua ib tug leej niam ua zoo no. Los yog koj nyob rau hauv lub zej lub zog, lawv tsim tsa yus ua ib tug thawj coj hauv zos no yom, los yus yuav tsum tau ua txoj hauj lwm ntawd. Los yog nyob rau hauv pawg ntseeg, tau kev tsim tsa hais tias koj yog ib tug thawj coj nyob rau hauv pawg ntseeg es coj cov tub ntxhais hluas lossis cov niam tsev cov txiv tsev lossis tej no na. Ntawm kuv no tab tom muaj suab nrov nrov, nej puas hnov tseeb os? Muaj suab los lawv muag khoom ntawm peb ib sab tsev no. Ces qhov no yog qhov uas yuav ua rau peb pom tau hais tias yog li ntawd leej twg thiaj ua tau tus thawj coj mas? Tus thawj coj hauv ntiaj teb no yom, ces los ntawm kev tsim tsa nkawd pas tag peb hais na. Tab sis hnub no kuv yuav cia peb pom ua ntej uas ua ntej peb yuav so ntawm no hais tias qhov kev ua thawj coj ntawm Vajtswv nws tsis tau yog los ntawm qhov uas peb raug tsim tsa lawm xwb hais tias ua tus thawj coj no na. Tab sis peb yeej yog tus thawj coj kiag thaum uas peb paub Vajtswv na. Vim li cas? Vim txoj hauj lwm uas Vajtswv muab lawm no tsis yog txoj hauj lwm hauv ntiaj teb na. Ces yog txij hnub uas peb paub hlo Vajtswv ces peb yeej yog tus thawj los. Muaj ntau ntau leej ntawm no peb yog tus thawj hauv peb tsev tib neeg. Nej, tej thaum yus yog ib tug uas yog tus ntseeg nyob rau yus tsev tib neeg na, ces koj yog tus thawj coj ntawd na. Ces yog thaum peb paub Vajtswv ces peb yuav tsum paub tias es kuv yog tus zoo li Vajtswv twb siv kuv lawm vim hais tias yam Vajtswv muab no yog los saum ntuj los na. Pas tab kuv twb coj peb saib lawm los hais tias cov tib neeg uas nyob rau Vaj Lug Kub lawv yog tus thawj coj tau li cas no na. Vim lawv coj Vajtswv txoj lus mus qhia rau lwm tus kom ua ib pab ib pawg na. Tes Vajtswv txoj lus yog ib qho tseem ceeb, yog lub ntsiab lus tseem ceeb uas thiaj ua rau lawv tau coj mus no. Ces hnub no yog yuav nug hais tias peb tsis yog tus thawj coj uas lawv tsim tsa nyob hauv lub tuam tsev yom, es kov tias peb tsis ua ces tsis yog lawm, vim hais tias qhov tias thawj coj ntawd yog koj twb tsum yog ib tug ntseeg na, ntseeg Vajtswv, es yus paub yam uas nyob saum ntuj es Tswv Yexus muab qhia rau peb ces peb paub yam no ces peb yuav tsum tau coj yam no mus qhia rau lwm tus na. Peb yuav tsum coj kev sib hlub mus rau lwm tus na, es qhia ntuj ceeb tsheej rau lwm tus ntawm peb ntiag tug os. Qhov no yog qhov thib ib uas hais txog kev thawj coj. Yog peb paub Vajtswv ces peb coj yam peb paub no mus pub rau lwm tus paub Vajtswv ib yam peb. Qhov thib ob uas qhov ua thawj coj ntawm no ces yog qhov uas peb raug tsim tsa nyob rau hauv peb pawg ntseeg. Ces peb haj yam yuav tsum paub hais tias, au, yog Vajtswv, yog pawg ntseeg cia peb ua yam no ces peb haj yam yuav tsum mob siab na. Tab sis ib yam li kuv hais tias ob theem ntawm no ces nws tseem muaj nqe yam uas peb yuav tsum tau pom nyob rau hauv na. Tej yam uas tab kuv hais thaum thawj thawj hais tias tej yam txoj hauj lwm na yom, tej txoj hauj lwm muab piv xam ib yam li tias coj nkauj no mas yom, es yog peb muab xav mus rau hais tias, u, es kuv coj nkauj tau li cas kuv twb tsis yog tus thawj coj ne. Peb xav li no puas yog thiab os? Tsis yog lawm. Tsis yog lawm yom. Peb yuav tsum muab pom ob daim duab na, daim duab hais tias yam twg tus thawj coj ua ces ntawd yog nws txoj hauj lwm ces nws yuav tsum tau ua, tab sis muaj qee yam tsis tas tias yuav yog tus thawj coj thiaj ua tau xwb na, vim tias yus kuj yog ib tug thawj ntawm Vajtswv na. Es yam dab tsi uas peb ua tau, yog tus thawj coj ua tau ces peb ua tau, yog kev coj nkauj, yog kev coj nkauj, kev txhawb zog no yom, kev thov Vajtswv no yom, dab tsi thiab, kev hlub yom, kev pab lwm tus, kev uas hais rau kom sawv daws los ua ib pab ib pawg, peb ua tau li os. Peb tsis yog tias muab rau xib hwb ua xwb, vim tias xib hwb yog tus thawj coj tias xib hwb kom sawv daws ua ib pab ib pawg. Tab sis peb yog tus thawj ntawm Vajtswv na ces peb yuav tsum tau paub qhov no tias peb sib koom tes yom. Peb sawv daws los sib koom ua ib ke no na yom. Ces yog muab piv xam ib yam li hnub no peb los kawm li no na, ces peb sawv daws yeej npaj txhij na. Ces sawv daws yeej paub hais tias yog kuv tsis los, muaj ntau ntau leej ntawm no yom, nej mob siab kev yuav los kawm no na, vim hais tias tos ua cas mob siab, peb tsis yog mob siab tias vim hais tias muaj ib co tib neeg tab tom ntsia peb es peb yuav tsum kawm, tsis yog li no yom. Tab sis peb muab xav mus rau qhov tias vim tos peb kawm vim peb xav kom peb yog ib tug uas zoo nyob rau peb tsev tib neeg no na. Ces koj peb tsev tib neeg tsis muaj leej twg hais, peb tsev tib neeg muaj leej niam leej txiv no mas yom, leej niam leej txiv thiab cov me nyuam no mas. Ces cov no tag nrho na yeej tsis muaj ib tug hais tias koj yog tus thawj coj ces koj mus mloog xwb os no na, lossis koj yog tus me nyuam ces koj mus mloog. Tab sis sawv daws puav leej paub hais tias, yus tus txiv tsis tau kom yus los kawm Vajtswv txoj lus los yus lub siab yeej kub lug hais tias kuv yuav los kawm Vajtswv txoj lus vim kuv xav kom kuv paub es kuv thiaj li coj tau kuv tus txiv thiab kuv cov me nyuam los paub Vajtswv zoo zoo no no na. Ces qhov no yog ib qhov Vajtswv muab tsim nyob rau peb lub siab na, kom peb paub yog tus thawj, peb yog tus thawj coj ntawm sab ntsuj plig los. Ces kuv yuav muab qhov hais tias tus thawj coj hauv pawg ntseeg ntawm no tsuas yog los ua ib lo lus qhia rau peb paub hais tias thaum peb raug tsim tsa ua ib tug thawj coj nyob hauv zej hauv zos, nyob hauv yus pawg ntseeg, ces yus yuav tsum paub tias txoj hauj lwm no yog ib txoj hauj lwm uas muaj nqis heev na, tseem ceeb heev uas lawv muab rau yus, yus thiaj li ua tau, muab rau yus muaj peev xwm ua tau no na. Tab sis muab hais rau ntawm peb lub neej tias peb txhua tus li os, tam sim no txawm koj tsis yog ib tug uas raug lawv muab tsim tsa nyob rau hauv pawg ntseeg, lossis hauv zej hauv zos, lossis tsis muaj leej twg pom hais tias yus yog ib tug thawj coj lawm, xyov puas muaj leej twg yuav tsa yus ua tus thawj coj na yom. Txawm li cas kuj xij hnub no yus yog tus ntseeg ces peb yog tus thawj coj ntawm sab ntsuj plig los. Ces ntawm sab ntsuj plig ces peb yuav tsum npaj txhij lub neej ntawm sab ntsuj plig na. Pas tab peb hais txog hais tias tus thawj coj yuav tsum muaj dab tsi dab tsi no, yog muaj lub siab hlub, muaj siab zoo, muaj dab tsi ntau ntau yam uas ua zoo rau lwm tus lossis nws tes hauj lwm ntawd na. Ces hnub no yog peb yog tus paub Vajtswv ces peb Vajtswv muab txoj hauj lwm loj no rau peb os. Ntawm sab ntsuj plig peb yuav tsum npaj txhij. Ces hnub no kev npaj txhij ces kuv yuav muab hais los nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 1 mus txog ntua 12 li os. Thaum Yexus pom cov neeg coob coob li ntawd, Yexus txawm mus rau pem roob. Thaum Yexus zaum lawm, Yexus cov thwj tim txawm los cuag Yexus. Yexus txawm pib qhia lawv cov uas paub hais tias lawv ua tsis tau lawv lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd tau koob hmoov, rau qhov Ntuj Ceeb Tsheej yog lawv tug. Cov uas paub nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum, cov ntawd tau koob hmoov, rau qhov Vajtswv yuav nplig lawv siab. Cov uas txo hwj chim, cov ntawd tau koob hmoov, lawv yuav tau txais tej uas Vajtswv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav muab rau lawv. Cov uas xav ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav muab rau lawv kom txaus nkaus li lawv lub siab xav. Cov uas muaj lub siab hlub lwm tus, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav hlub lawv. Cov uas muaj lub siab ncaj ncees, cov ntawd tau koob hmoov, lawv yuav pom Vajtswv. Cov uas ua rau neeg nyob sib haum xeeb, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav hu lawv hais tias lawv yog Vajtswv cov me nyuam. Cov uas raug luag tsim txom vim lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd tau koob hmoov, rau qhov Ntuj Ceeb Tsheej yog lawv tug. Thaum luag thuam nej thiab tsim txom nej, vim nej yog kuv cov thwj tim, nej tau koob hmoov. Nej cia li zoo siab, rau qhov Vajtswv twb npaj nqi zog ntau kawg li cia rau saum Ntuj Ceeb Tsheej rau nej lawm. Thaum ub luag twb tsim txom cov uas cev Vajtswv lus li no lawm thiab. Lo lus qhia pom tab uas peb Vajtswv txoj lus pom tab na, tab tom hais txog Tswv Yexus qhia cov thwj tim saum lub roob os, saum lub roob, ib lub roob siab siab yom. Tswv Yexus qhia cov thwj tim no yog kev qhuab qhia, yog Tswv Yexus ib lo lus qhuab qhia uas tseem ceeb heev os, qhia rau cov thwj tim. Yog peb pom saib rau Vajtswv txoj lus pom tab mas hais tias, Vajtswv txoj lus no hais tias, kuv muab tom ntej hais tias, cov thwj tim sawv daws los nrog Tswv Yexus nyob ib ke na. Cov thwj tim tias yog cov thwj tim 12 leeg os, peb paub yom, yog 12 leeg thiab tseem muaj ib co uas caum Tswv Yexus, muaj ib co poj niam thiab, poj niam mas caum coob heev li os. Cov poj niam mas yog cov uas tsis muaj suab muaj npe nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, Vajtswv tsis tau sau hais tias cov poj niam yog 12 tug ntawd na yom, tsis muaj nyob rau hauv os. Vim hais tias lub sij hawm ntawd peb paub tau hais tias cov poj niam tes, poj niam thiab txiv neej tes lawv tsis tshua suav nqe poj niam na. Poj niam, ib tug poj niam lawv tsis tau suav tias yog ib tug no. Tab sis txiv neej mas lawv suav na, ces peb thiaj li pom tau hais tias ua cas thaum Tswv Yexus yug tib neeg 5000 leej na, es tsis muaj poj niam na, lawv hais tias, cov thwj tim hais rau Tswv Yexus tias muaj li 5000 leej yog cov txiv neej no xwb os. Vim hais tias lub caij lub teb lub chaw lub sij hawm ntawd na lawv tsis suav tias poj niam yog yam uas yuav tsum tau muaj nqe ib yam txiv neej no na. Ces thiaj tsis muaj cov poj niam, tab sis peb pom tau tias kev qhuab qhia Vajtswv txoj lus saum lub roob uas Tswv Yexus qhia cov ntseeg ntawm no mas muaj cov poj niam nyob coob heev os, thiab muaj cov thwj tim, tshwj xeeb yog cov thwj tim na. Ces qhov lus qhia ntawm no tias yog qhov uas qhia cov ntseeg ntag na, cov thwj tim ces muab piv xam li peb no mas. Ces Vajtswv txoj lus uas nyob rau hauv Mathais tshooj 5 uas peb nyeem mus no tiag tiag, Vajtswv qhia saum lub roob muaj li txog ntua li nqe tshooj 7 li os. Mathais tshooj 5 mus txog ntua tshooj 7 li os, uas hais txog kev qhuab qhia, lus qhuab qhia saum lub roob es cov tib neeg coob coob tuaj cuag Tswv Yexus. Vim Tswv Yexus xav qhia rau kom lawv paub txog qhov tseem ceeb uas ib tug ntseeg yuav tsum muaj na. Ces yog thaum peb nyeem nyob rau Mathais tshooj 5 ntawm no ces kom peb paub hais tias no yog Tswv Yexus tsis yog hais lwm tus tab sis txhob txwm hais ncaj ncaj rau peb cov uas paub Vajtswv lawm no. Es yog peb yog ib tug uas paub Vajtswv, yog ib tug ntseeg, peb tseem yog ib tug thawj coj, peb tseem yog ib tug uas Vajtswv siv peb es phaj yam muaj nqe rau peb lub neej li os. Ces peb cov ntseeg txhua txhua tug peb yuav tsum paub hais tias Mathais tshooj 5 ntawm no yog peb muab piv xam li tes zoo li hais tias yog ib yam uas peb yuav tsum muaj nyob rau peb lub neej na. Yog tsis muaj qhov no ces ua lwm yam tsis tau los nyuaj heev lawm. Ces Vajtswv kev, Tswv Yexus kev qhuab qhia saum lub roob qhov ntawm no ces tab tom hais txog txoj moo zoo na. txoj hmoo zoo uas Vajtswv pub rau lub ntiaj teb no lossis pub rau peb sawv daws no. Ces yog peb pom ntawm no peb yuav paub tau hais tias muaj ib lo uas nws sij sau rau no na, yog lo hais tias cov uas tau koob hmoov no. Pas tab nej nyeem nej pom lo no yom, tus tib neeg uas ua li no yuav tau koob hmoov, ua li no yuav tau koob hmoov no na. Es yog vim li cas? Vim Vajtswv Yexus tab tom qhia rau peb paub hais tias tus tib neeg uas tau koob hmoov ces yog cov zoo li ntawd na. Pas tab peb saib nqe 1 mus txog ntua nqe 12 ces ib pliag kuv muab coj peb saib hais tias nws muaj puas tsawg yam es tau koob hmoov uas Tswv Yexus hais na. Lo tias koob hmoov hov nws muaj li cuaj lwm nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub, yog tias nej nyeem, nej saib, nej qheb saib raws nej pom. Uas Tswv Yexus tias yog ib tug tib neeg uas nws raug li no nws yuav tau koob hmoov, ib tug tib neeg raug li no yuav tau koob hmoov no na. Ces muaj li cuaj koob hmoov ntiam nyob rau hauv. Tab sis peb yuav saib hais tias yog li ntawd yog koob hmoov ntawm no es txhais tias yog dab tsi no yom. Txoj koob hmoov yog ib txoj koob hmoov uas peb sawv daws ntshaw, yog tias lo tias koob hmoov no ces yeej yog yam zoo puas yog? Peb sib nyiam hais lo lus no tias thov Vajtswv foom koob hmoov no na. Ces lo lus no nws tsis yog txhais tau hais tias tsuas yog foom koob hmoov ib yam xwb, tab sis nws lub ntsiab lus dav heev na. Foom koob hmoov kev noj haus, foom koob hmoov yus lub neej, yus lub cev ntaj ntsug tsis muaj mob lossis yus kev ua lag ua luam, yus tej hauj lwm lossis yus pawg ntseeg, yus tsev neeg tej no na. Ces lo koob hmoov no thiaj li yog ib lo lus uas dav heev hais tias Vajtswv Yexus thiaj li cog lus rau peb tias tus tib neeg uas nws muaj lub neej zoo no mas nws yuav tau koob hmoov uas nplua mias uas tsis pom qab piav hais tias yog koob hmoov dab tsi xwb lawm. Nws ntau kiag qhov koob hmoov uas nws yuav tau txais ntawd na. Yog li ntawd, txoj koob hmoov ntawm no nws yuav los thaum twg? Txoj koob hmoov uas Vajtswv muab rau peb tias nws twb los tam sim no lawm, nws tsis yog los rau lub sij hawm uas peb mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj xwb os. Qhov ntawd yeej yog txoj koob hmoov uas peb ntshaw tshaj plaws thiab peb yuav mus txais, peb yuav mus nyob yom lub teb chaws ntawd yog ib txoj koob hmoov uas muaj nqis heev na. Tab sis tam sim no uas peb ua neej nyob rau no ne peb twb yeej tau txoj koob hmoov lawm. Yog tias peb ua lub neej raws li Vajtswv cov lus qhuab qhia saum lub roob Mathais tshooj 5 nqe 1 mus txog nqe 12 ntawm no. Yog li ntawd txoj koob hmoov ntawd nws yog ib yam uas tsis muaj leej twg los txeeb mus tau li os. Peb pom tau hais tias, yog hais tias peb muaj ib lub pov hum yom, muaj ib lub pov hum, peb lub pov hum ntawd nws yuav zoo npaum li cas lossis peb muaj ib thooj nyiaj na, yog peb tsis khaws thooj nyiaj ho zoo zoo ces ib hnub ces yuav muaj tib neeg nyiag mus os, ib hnub ces nws yuav plam mus na, yuav tau siv mus. Tab sis tej yam no ua rau peb pom tau hais tias nws tseem muaj lwm tus txeeb mus tau na. Tab sis txoj koob hmoov uas Tswv Yexus cog lus hais tias tus tib neeg uas nws ua raws li ntawd tau koob hmoov ces tab tom txhais tau hais tias tsis muaj ib lub zog twg, tsis muaj lub tswv yim twg yuav txeeb tau koj txoj koob hmoov ntawm Vajtswv mus tau. Yog hnub no Vajtswv hais tias peb sawv daws yog tus tau koob hmoov ces peb sawv daws kawm no peb yeej tau koob hmoov lawm. Ces yuav tsis tias kuv tsis muab koob hmoov no rau koj lawm, tsis yog lawm, Vajtswv yog tus muab rau peb no. Txoj koob hmoov ho no los ntawm Vajtswv nyob rau hauv Yauhas tshooj 16 nqe 22. Yauhas tshooj 16 nqe 22 no hais tias, nim no nej muaj kev nyuaj siab ib yam li ntawd, tiam sis kuv yuav rov los cuag nej dua, mas nej yuav zoo siab kawg li. Txoj kev zoo siab ntawd tsis muaj leej twg txeeb tau ntawm nej mus li no. Ces txoj koob hmoov ntawd peb pom yam thib ib ces yog txoj kev zoo siab na, txoj kev kaj siab, txoj kev uas txawm koj muaj teeb meem ntau ntau yam nyob tshwm sim nyob rau yus tsev tib neeg lossis yus lub neej, tab sis yus tseem muaj txoj kev zoo siab ntawm Vajtswv na. Es txoj kev zoo siab ntawd ces yog txoj kev vam khom tias txawm li cas los Vajtswv yuav coj yus dhau qhov ntawd no. Lossis txoj kev zoo siab uas yeej paub hais tias txawm hnub no nyuaj npaum cas los Vajtswv yuav pub ib txoj hau kev rau yus tshiab no na. Ces txoj kev zoo siab tej yam li no ces tsis muaj leej twg txeeb mus tau. Txawm hais tias tam sim no peb muaj kev nyuaj siab no tab sis Vajtswv yuav muab txoj kev zoo siab rau peb. Ces txoj kev zoo siab ntawd ib qho tseem ceeb tshaj plaws twb muab rau peb lawm ces yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv uas nrog peb nyob tam sim no na. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv uas nrog nej sawv daws, nrog kuv lossis nrog cov ntseeg uas yog tus uas mob siab Vajtswv na. Vaj Ntsuj Plig yog tus yuav pab peb thiab nplig peb lub siab thiab yuav coj peb kom muaj txoj kev kaj siab txawm muaj teeb meem los dab tsi los tsis muaj leej twg txeeb Vaj Ntsuj Plig mus tau os. Nws muaj tib yam xwb uas yuav ua rau peb tsis tau yog kev uas peb tsis xav ua raws li Vajtswv txoj lus na. Yog thaum twg peb tsis xav ua raws li Vajtswv txoj lus ces thaum ntawd ces tsis yog tias muaj tib neeg txeeb Vaj Ntsuj Plig mus, tab sis peb mus tsis txog qhov ntawd na yom, ces peb thiaj tsis to taub txog kev hlub ntawm Vajtswv xwb. Tab sis yog tias thaum twg peb lub siab yeej hais tias kuv yuav ntseeg Vajtswv xwb, kuv yuav ntseeg Tswv Yexus, txawm kuv tsis to taub los kuv yuav ntseeg, ces Vaj Ntsuj Plig yeej nrog peb nyob na. Ces tsis muaj leej twg yuav txeeb Vaj Ntsuj Plig mus tau li os, vim Vaj Ntsuj Plig yog Vajtswv na. Ces txoj koob hmoov Vajtswv yuav muab rau peb. Ces lo lus qhuab qhia saum lub roob ces thiaj yog ib yam ua rau cov tib neeg, cov thwj tim, cov ntseeg paub hais tias tsis txhob txhawj os, yuav tau koob hmoov xwb xwb li no na. Yog li ntawd tus ntseeg yuav tsum paub txog zaj lus qhuab qhia no thiaj ua tau ib tug thawj coj zoo. Qhov no tseem ceeb rau ib tug thawj coj, tseem ceeb rau ib tug ntseeg. Es hnub no kuv muab hais no ces kuv yuav tsis muab hais mus rau cov tus thawj coj lawm xwb os, tab sis kuv yuav hais rau tus ntseeg uas yog tus ntseeg uas coj txoj moo zoo no mus rau lwm tus na, ces yog hais rau peb na. Vim hais tias lo lus qhuab qhia Tswv Yexus qhuab qhia ntawm no, yam thib ib yog yuav pauv peb lub zeem muag na, yuav pauv peb lub zeem muag uas peb txeev xav hais tias yuav zoo li no tab sis Vajtswv yuav pauv kom zoo li Tswv Yexus no. Yam thib ob yog yuav hloov hauv peb lub siab ua ntej. Yog peb paub hais tias, yog peb muaj Vajtswv txoj lus qhov no na, los nyob rau peb lub neej es peb siv na, ces qhov no yuav hloov peb lub siab ua ntej uas peb yuav mus ua tej yam uas zoo zoo tawm los na yom. Ib yam lawv hais ib puas tsav yam koj yuav ua yuav tsum los ntawm yus lub siab xav tso na. Yog yus xav hais tias kuv yuav mus qhov no ces yus cia li mus lawm xwb os. Tab sis muaj ntau ntau zaug lub siab xav ib yam ho mus rau ib yam los kuj tsis paub hab yom. Tej thaum twb tsis tau xav qhov no los siv mus hais ib yam lus lawm no na. Tab sis tiag tiag yog peb tus kheej ces yog koj xav dab tsi ces koj yeej xav mus qhov ntawd na. Yog koj xav tias ib pliag kuv kawm tag nrho ces peb yuav noj dab tsi ne, noj su tsam no, ces koj yuav nrhiav qhov ntawd no yom, vim koj xav qhov ntawd na. Ces yog peb kawm txog Vajtswv lus qhuab qhia saum lub roob ces peb yuav paub hais tias ua cas lub siab na, peb lub siab yuav raug hloov ua ntej na, es peb lub neej thiaj mus ua raws li ntawd tau no. Tsis tas li ntawd, kev paub rau ntawm lus qhuab qhia Vajtswv Yexus cov lus qhuab qhia no yuav yog yam uas yog tus ncej tsev khov kho rau peb no. Tus ncej tsev khov kho na, kom kuv txeev hais peb muaj lub tsev yom, ces koj yuav tsum muaj tus ncej tsev lawm. Yog tsis muaj tus ncej tsev khov kho ces cua tshuab tuaj ces lub tsev ya lawm no. Ces yog peb kawm txog Tswv Yexus cov lus qhuab qhia saum roob uas kuv yuav coj peb kawm rau hnub no na, ces peb yuav muaj tus ncej tsev uas khov kho ntawm sab ntsuj plig. Tsis tas li tseem yog txoj moo zoo, tab kuv hais me ntsis lawm tias yog txoj moo zoo. Txoj moo zoo yog dab tsi? Txoj moo zoo yog xov zoo uas yog xov zoo. Tab tom txhais tau hais tias nws txeev muaj xov phem, nws tseem muaj, nws txeev peb muaj xov zoo ces yuav tsum muaj xov phem no puas yog? Ces peb sawv daws tsis nyiam xov phem li os, tab sis peb lub neej tam sim no na peb yug los ces peb yeej txhaum na, ces qhov no yog zoo li ib txoj xov phem na, tsis yog txoj moo zoo lawm. Ib txoj moo phem los sis nyiam ces cas txoj moo phem no yom, tab sis mus muab hais mus rau kev ua neej, kev ua tib neeg ua lub neej txom nyem ces yus sis tias yog txoj moo phem no na. Tab sis kuv yuav hais tias qhov phem no ces yog qhov tias peb yug los es peb yog tib neeg txhaum na, ces peb nyob tsaus ntuj nti na, tsis paub Tswv Yexus, ua lub neej niaj hnub ua kev txhaum, niaj hnub ua tej yam uas raws lub ntiaj teb na. Ces yuav ua zoo npaum li cas los dim tsis tau na, dim tsis tau ces Vajtswv thiaj pub txoj moo zoo uas los ntawm Tswv Yexus na. Tswv Yexus yog txoj moo zoo qhia rau peb paub hais tias hnub no tsis txhob nyob rau txoj kev tsaus ntuj lauj, cia li tawm los lauj, hnub no muaj ib qhov zoo tshaj plaws tos nej os no na. Ces qhov no yog txoj moo zoo na, ces Vajtswv txoj lus uas Tswv Yexus qhuab qhia ntawm no ces yog txoj moo zoo ua rau peb paub hais tias peb lub neej nyob rau qhov no na, tab tom nyob rau kev nyuaj tab sis tseem muaj ib txoj xov zoo qhia rau peb tias tsis txhob txawm tag kev cia siab, tseem muaj kev vam no. Tsis tas li, lo lus qhuab qhia no yog kev uas lus qhuab qhia thawj thiab xaus lub ntsiab lus tseem ceeb tag nrho hauv Vajtswv txoj lus ntawm no. Tau kuv hais li no vim tias qhov no yog qhov thawj thawj uas Tswv Yexus qhuab qhia saum lub roob os, tab sis yog ib lo lus qhuab qhia uas muaj nqis tshaj plaws na. Tam sim no peb sawv daws peb yeej peb mus mloog Vajtswv txoj lus mas yom, ib tug xib hwb tus ub tus no lawv qhia, lawv sawv daws yeej qhia los ntawm Vajtswv txoj lus na. Ces peb yeej paub tias tus xib hwb no qhuab qhia li no li no na, Tab sis hnub no peb yuav los mloog Tswv Yexus qhuab qhia na. Es Tswv Yexus yog tus qhuab qhia uas zoo tshaj plaws hauv ntiaj teb no, zoo tshaj plaws txhua cov xib hwb yom. Ces Tswv Yexus cov lus qhuab qhia no nyob rau hauv Mathais tshooj 5 txog ntua nqe 7 saum lub roob, es kuv hnub no peb tsuas yog saib txog nqe 12 xwb os, tshooj 5 nqe 1 txog nqe 12 xwb. Es peb yuav paub tias peb lub neej, lub zeem muag nws yuav pauv tau li cas no. Es peb yuav tsum los saib qhov no. Peb los saib txuas ntxiv ntawm no. Daim duab ntawm no nws me ntsis me me yom, nej coob coob nej tsis pom tab sis tsis ua cas yom. Yog ua tau los thaum uas peb kawm tag los nej mam muab coj mus saib lossis muab sau rau nej daim ntawv los yeej tau li os. Tab kuv hais txog hais tias tus uas tau koob hmoov ntawd, los hais tias tau koob hmoov no nws muaj cuaj nqe, cuaj lwm os, cuaj lwm nyob rau Vaj Lug Kub. Tab sis tus tib neeg uas ua tej yam li no no nws yuav tau koob hmoov li yim nqe no. Tes pas tab nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 1 txog nqe 12 tes qhov no tes yog lub ntsiab lus tag nrho uas hais txog hais tias tus tau koob hmoov yog tus zoo li cas no. Tes theem hauv qab yog theem daj daj yom, tes nws muaj li thooj nkaus thaum koj ua dab tsi, koj ua tsev lossis koj ua dab tsi los koj yuav tsum cia lub uas nyob lub hauv qab kawg nkaus yog qhov uas nws khov kho yog zoo li lub niag tshav zeb lossis lub pob zeb uas khov kho nyob rau hauv qab na. Ces cov sab saud tes me me los tsis ua cas lawm vim tias yog koj muaj lub, zoo nkaus tias lub tsev ncej no mas yom, nws khov kho ua yam thawj thawj. No ces kuv thiaj li muab qhov no yog ua daim duab rau peb pom xwb os, tes qhov no tes los ntawm Vajtswv txoj lus pas tab peb nyeem na. Tus uas tau koob hmoov yog li cas no? Niam hluas Choo, koj pab nyeem os. Tus uas tau koob hmoov yam thawj thawj, yam thib ib yog dab tsi no? Nyeem kiag nqe daj daj ntawm no na yom? Nyeem nqe daj daj xwb os. Nqe thib ib hais tias tus uas paub hais tias lawv ua tsis tau lawv lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam. Qhov no yog nqe ib os. Nqe thib ob, koob hmoov yam thib ob, tus tau koob hmoov. Nyeem nqe thib ob thiab yom? Nqe thib ob tes koj nyeem mus txog ntua nqe yim li os. Nqe thib ob hais tias tus uas paub nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum. Nqe thib peb hais tias tus uas txo hwj chim. Nqe thib plaub hais tias tus uas xav ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Nqe thib tsib hais tias tus uas muaj lub siab hlub lwm tus. Nqe thib rau, tus uas muaj lub siab ncaj ncees. Nqe thib xya, tus uas ua rau neeg nyob sib haum xeeb. Nqe thib yim, tus uas raug luag tsim txom vim lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Amees. Ntawm no yog yim nqe koob hmoov os. Ces hnub no kuv yuav coj peb los saib tag nrho ntawm no na hais tias es yim nqe koob hmoov ntawm no txhais yog dab tsi es peb lub neej yog ib tug ntseeg peb yuav tsum muaj tej yam no, cov no na, tsis yog muaj tej yam xwb os, muaj cov no nyob rau hauv na. Es yog tias leej twg tseem muaj nyob tam sim no tes kav tsij ua Vajtswv tsaug os, yog leej twg tsis muaj tes thov Vajtswv pub rau kom peb cia li muaj txoj kev pauv lub zeem muag pauv lub neej no. Ces kuv coj peb los saib yam thib ib. Mathais tshooj 5 nqe 1 txog nqe 12 yom. Kuv yuav nyeem mus rau nqe, kuv yuav nyeem tag nrho no hais tias, thaum Yexus pom cov neeg coob coob li ntawd, Yexus txawm mus rau pem roob. Thaum Yexus zaum lawm, Yexus cov thwj tim txawm los cuag Yexus, Yexus txawm pib qhia lawv. Tes nqe peb os, nqe peb yog qhov thawj thawj peb kawm hais tias, cov uas paub hais tias lawv ua tsis tau lawv lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd tau koob hmoov rau qhov ntuj ceeb tsheej yog lawv tug no. Yam thib ib yog cov uas paub hais tias lawv ua tsis tau lawv lub neej, lawv ua tsis tau lawv lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam no, qhov no xwb os. Ua cas tus tau koob hmoov yog tus uas paub hais tias ua tsis tau lawv li nws lub siab, Vajtswv lub siab nyiam no mas? Ces peb tias, thaum peb nco txog qhov tias koob hmoov mas peb sib nco txog tej yam zoo zoo xwb puas yog? Peb tias, o, koj yog tus tau koob hmoov, koj tsev tib neeg txawj sib hlub no na yom. Lossis, o, koj tau ib tug txij nkawm uas hlub koj kawg, koj yog tus tau koob hmoov no puas yog? Peb sib pom txog koob hmoov uas muaj tej yam uas nws tias yuav tsum tshwm sim los es zoo zoo siab es nyiam nyiam thiaj haum siab na. Peb feem coob peb pom li no xwb os. Tab sis hnub no Tswv Yexus qhia rau cov ntseeg hais tias tus uas nws paub hais tias nws ua tsis tau lawv li Vajtswv lub siab nyiam na, es nws yog tus tau koob hmoov na. Es ua cas Tswv Yexus hais li no? Peb yuav los saib lo lus no hais tias tus uas paub hais tias nws ua tsis tau lawv li Vajtswv lub siab nyiam no tab tom txhais hais tias nws paub nws ua tsis tau ces zoo li muab lo lus txhais peb cov lus Hmoob ces nws nkaus tias tej thaum ib yam li peb hais yom, nws cov lus nws tsis tshua tau hais tias yuav paub meej meej tag na. Ces lawv thaum lawv sau Vajtswv txoj lus no ces nws tseem muaj tej yam uas tseem tsis tau txhais kom meej meej raws li cov lus ntsiab lus tiag tiag uas los ntawm Vajtswv txoj lus na. Ces tej thaum kuj nkag siab tab sis tej thaum nws tseem peb yuav tsum tau nrhiav kom tob kiag no no yom. Ces kuv thiaj li coj peb los saib ntawm no ces tiag tiag lo lus hais tias paub hais tias ua tsis tau na ces muab piv xam ib yam li tias nws muaj txoj kev txom nyem rau qhov ntawd na. Txom nyem. Ces lo lus no ces yog peb saib rau lo lus Meskas ces kuj yog thiab os, yog ib txoj kev txom nyem na. Ces peb lus Thaib los ib yam nkaus thiab hais tias ib tug tib neeg uas yaj coos no na, yaj coos ces yog txom nyem na, lossis npaum plooj tej no na yom, ua tsis tau na. Ces muab piv xam li hais tias tus tib neeg twg uas nws cia li txom txom nyem ntawm sab ntsuj plig na. Txoj kev txom nyem ne tab tom qhia tau tias nws tu ncua na yom. Txoj kev txom nyem hais txog dab tsi? Yog peb ua ntej peb yuav mus saib txom nyem sab ntsuj plig hais tias ua tsis tau, peb los mus saib rau sab cev nqaij rau. Yog koj tam sim no peb xav hais tias muaj dab tsi nyob rau peb tsev tib neeg peb tias peb ua tsis tau no, lossis yog txoj kev txom nyem na. Yus txom nyem dab tsi? Peb txom nyem nyiaj txiag no mas yom. Peb tias peb xav tau nyiaj mus ua ib lub tsev no, kuv muab piv xam yom, peb xav ua ib lub tsev kom zoo zoo tab sis peb tias, o, kuv ua tsis tau hlo li, txom txom nyem no yom, vim peb txom txom nyem vim tsis muaj nyiaj tsis muaj hauj lwm zoo ces ua tsis tau lub tsev no na. Ces qhov no yog piv xam li txoj kev txom nyem na. Txom nyem dab tsi thiab? Nej tseem txom nyem dab tsi os? Es nej saib mas tu ncua hlo na, yeej tsis muaj yam ntawd na, yeej ua tsis tau na. Lossis txom nyem kev paub yom. Peb pom pom txog kev siv xov tooj tam sim no yom, tiam tam sim no na, los mus hais rau peb nyuam qhuav ntsib li ob hnub i ntawd na hais tias peb ua lub Zoom no es peb los tsis tau na. Nej pom, nej nco tau qhov no mas yom? Nej puas saib zoo li txom nyem? Peb tsis tau sim uas yuav siv lub Zoom na. Kuv saib mas txom nyem tiag tiag li os. Kuv tseem xav tias es yuav ua cas peb thiaj ua tau ne, peb txom txom nyem, txom nyem qhov no hais tias tu ncua kev paub na yom, es yus tsis paub tias yus yuav ua txoj twg es thiaj los siv tau no na. Lossis yuav ua li cas peb thiaj kawm Vajtswv txoj lus tau paub meej tuaj ne, ces yus txom txom nyem na. Ces yus saib zoo nkaus li tej yam no mas yus tsis muaj na. Ces qhov no ces yog ib qho chaw qhia rau peb paub hais tias yog peb txom nyem sab cev nqaij tias peb xav tau yam no es tsis muaj peev xwm ua tau, tsis muaj peev xwm yuav ua ib lub tsev zoo zoo vim tias yus saib zoo li tu ncua no na yom, no yog txom nyem sab cev nqaij yom. Txom nyem kev kawm paub na yom. Yus xav mus kawm ub kawm no los cas yus mus tsis tau li, cas deb deb no na yom, yog yus tsis muaj nyiaj nqis peev mus, ces zoo li txom txom nyem na yom. Lossis muaj ib yam yog txom nyem ntawm kev raug tsim txom kuj muaj thiab no. Raug tsim txom es zoo li yus tsis muaj cuab kav tias es kuv yuav ua cas kuv thiaj dhau qhov no, cas txom nyem siab ua luaj no na. Los yog tsis muaj noj muaj haus no na, los yog sab cev nqaij. Yog li ntawd es peb yuav los saib rau sab ntsuj plig, yog kev txom nyem ntawm sab ntsuj plig yog li cas? Yog kev tu ncua, yog kev uas tsis muaj peev xwm, tsis muaj lub zog, tsis muaj chaw vam dab tsi li lawm lauj. Yog txoj kev uas nws paub hais tias kuv txoj kev txawj ntse hauv ntiaj teb no ces pab tsis tau li lawm na. Muaj tib yam uas pab tau xwb ces yog Vajtswv no. No yog txoj kev txom nyem sab ntsuj plig os. Ces Vajtswv txoj lus thiaj tias tus tib neeg twg uas nws xav hais tias nws ua tsis tau raws li no uas Vajtswv lub siab nyiam no na, ces tus ntawd yuav tau koob hmoov lawm. Nws tau koob hmoov rau qhov Ntuj Ceeb Tsheej yog nws tug no, txoj koob hmoov mas loj heev puas yog? Ces thiaj li hais qhia rau peb paub hais tias yam no yog ib yam uas zoo heev, txoj moo zoo no. Tswv Yexus lus qhuab qhia no zoo li txoj moo zoo na. Tus tib neeg uas ua tsis tau na, nej nco puas tau tias pub thaum ub peb tsis tau paub Vajtswv yom, peb lub neej nyob rau txoj kev tsaus ntuj. Peb tsis pom qab ua dab tsi, peb ua raws lub ntiaj teb na, ces zoo li nyob txoj kev tsaus ntuj na. Tab sis thaum peb pom paub Tswv Yexus lawm peb lub neej cia li txawv txav lawm. Muaj teeb meem muaj dab tsi los peb nco txog Tswv Yexus na, ces Tswv Yexus pab peb no na. Ces lub zog uas lub ntiaj teb no muaj rau peb ces peb tsis vam khom na, peb paub hais tias txawm muaj dab tsi los yeej pab tsis tau peb tus ntsuj plig lawm no na. Ces txoj kev hais tias nws paub hais tias nws ua tsis tau raws li Vajtswv lub siab nyiam no ces tab tom txhais tau hais tias nws yeej paub tias lub ntiaj teb no yuav zoo npaum li cas los yeej zoo tsis cuag Vajtswv Yexus na, ces nws thiaj ntshaw Tswv Yexus na. Es thiaj li xav xav paub Tswv Yexus, txom nyem rau tej kev uas ua ub ua no tsis tau lub peev xwm. Yus zoo li yus twb muaj lub peev xwm me me los yus tseem saib tias lub peev xwm hov tsis npaum twg los yuav tsum muaj Tswv Yexus pab xwb na. Ces qhov no yog ib qhov kev qhia rau cov tib neeg uas txawj ntse thiab os. Vim hais li cas? Tsis yog tias qhia rau cov tib neeg uas lawv saib tias lawv txom txom nyem es lawv cia li tau koob hmoov xwb, tab sis qhia rau cov tib neeg uas nws yeej muaj kev paub na. Muab piv xam ib yam li tias koj yog ib tug nais mom no mas yom, yog ib tug nais mom es paub paub saib mob na, paub paub saib mob, tab sis yog tug nais mom uas nws muaj lub siab nyob rau ntawm Vajtswv Yexus es nws ua raws li Tswv Yexus lus qhuab qhia no na, ces nws yuav paub hais tias txawm kuv yog ib tug nais mom txawj saib mob npaum li cas los kuv txoj kev saib mob no twb yeej tsis loj npaum li kuv tus Tswv Yexus. Tswv Yexus thiaj paub kiag kuv no na. Tej no ces nws paub tias nws txom nyem na, nws thiaj yuav tsum nrhiav Tswv Yexus na. Es yog hnub no peb yog ib tug uas yog tus thawj coj na yom, peb yog ib tug thawj coj nyob rau hauv pawg ntseeg, peb yuav tsum muaj qhov no los xav hais tias tsis yog hais tias kuv keej, tsis yog kuv paub ntawv es lawv thiaj li muab kuv los ua tus thawj coj. Kuv txoj kev paub ntawv no ces tsis npaum twg li, tab sis kuv ntshaw Tswv Yexus, kuv txom nyem ntawm txoj kev paub es kuv xav kawm kom kuv paub ntau kiag no. Ces nws yog txoj kev uas nws yeem muab tej yam uas paub nyob rau ntiaj teb no tso pov tseg yog es ntshaw Tswv Yexus ces zoo li nws nim tsis muaj na. Tus ncua lub peev xwm, tus ncua lub peev xwm ces kuv ua tsis tau, Tswv Yexus pab kuv no na. Tus ncua nyiaj txiag yuav ua Vajtswv hauj lwm, Tswv Yexus koj pab kuv, kuv yuav muab nyiaj fij rau koj no na yom, es yus ncaj ncees. Tus ncua ib puas tsav yam uas nyob rau ntawm sab ntsuj plig es yus ntshaw na, es yus cia Vajtswv los yog tus coj na. Ces qhov no thiaj li hais tias ntuj ceeb tsheej yog tus ntawd li no, tus ntawd yuav tau koob hmoov no, no yog koob hmoov yam thawj thawj. Yog li ntawd txoj moo zoo no yog ib yam uas zoo heev uas peb yuav tsum tau los soj ntsuam peb tus kheej yom. Peb puas txeev txom nyem sab ntsuj plig os? Nej puas to taub lo lus tias txom nyem sab ntsuj plig no yom? Nyaj na peb to taub me ntsis tuaj os. Txom nyem sab ntsuj plig tam sim no uas peb tab tom xav yog dab tsi uas koj tu ncua es koj ntshaw Vajtswv tshaj na? Los ntawm kuv tus kheej yom, kuv xav tias na peb sawv daws yeej muaj yom, es kuv xav kom nej xav rau ntawm nej tus kheej thiab os. Ntawm kuv tus kheej tam sim no, ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tau pub rau kuv tau los qhia qhuab qhia ua lus Hmoob na yom. Ces kuv pom Vajtswv txoj koob hmoov no tseeb zuj zus tseeb zuj zus tuaj li os. Vim kuv twb txeev qhia rau peb lawm hais tias kuv tsis tau qhia Vajtswv txoj lus ua lus Hmoob los tau 17 lub xyoo no. Tab sis thaum thawj thawj kuv los qhia ces kuv qhia yuam kev qhia ub qhia no nkaus tias hais lus Hmoob los tsis meej tej no na, qhia raug lus Hmoob los tsis raug sib xyaw qhov dhi li os. Ces kuv txom txom nyem li os, txom nyem sab ntsuj plig kawg. Kuv ntshaw tshaj, kuv ntshaw ntshaw kev uas yuav paub lo lus Hmoob es tseeb tseeb es tob tob no na, es hais rau cov ntseeg na. Ces yam no yog ib yam uas kuv ntshaw ntawm Tswv Yexus na, ces kuv paub hais tias kuv yog ib tug Hmoob tab sis kuv tseem ua tsis txaus na yom. Ces Vajtswv pub rau kuv ces kuv muaj cuab kav muaj lub sij hawm uas Vajtswv siv kuv ces tam sim no ces kuv thiaj tau los nrog peb sawv daws nyob li no no. Ces qhov no yog Vajtswv txhab na. Tsis tas li ntawd kev paub Vajtswv txoj lus ib yam nkaus. Tej thaum yus twb kawm kawm los yus twb paub paub me ntsis lawm tab sis thaum kawg yus los soj ntsuam rau yus tus kheej ces yus paub tias txoj kev paub ntawm no ces tsuas yog me me ib lawm xwb os. Tseem xav paub Vajtswv ntau kiag qhov yus paub tam sim no na. Es yus ntshaw ntshaw xav paub Vajtswv txoj lus, xav paub Vajtswv txoj lus es coj mus txhawb cov ntseeg, txhawb txhua leej txhua tus uas kom lawv paub Vajtswv na. Ces qhov no yog txoj kev txom nyem ntawm sab ntsuj plig es yus nqhis nqhis yus tsis ntshaw Vajtswv na. Ces kuv ntseeg tias hnub no peb cov nyob ntawm no tias peb txom nyem sab ntsuj plig os, peb paub tias peb, kev paub uas yus muaj no xwb ces tsis txaus li, yus yuav tsum nrhiav Vajtswv xwb, nrhiav Vajtswv ces peb thiaj li ua ib puas tsav yam kom nrhiav tau na. Ces kom peb paub tias txoj koob hmoov yog peb li no, ntuj ceeb tsheej yog peb li no. Ntuj ceeb tsheej tias yog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej uas muab npaj rau peb yom. Ces peb yeej nkag siab to taub qhov no. Tsis tas li, txuas ntxiv mus ntawm no, peb los saib rau theem ob. Tus uas tau koob hmoov yam thib ob nyob rau Mathais tshooj 5 nqe 4 os. Thov ib tug nyeem os, niam hluas Choo koj nyeem. Nqe 4 hais tias cov uas paub nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum, cov ntawd tau koob hmoov rau qhov Vajtswv yuav nplig lawv siab. Amees. Cov uas paub nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum na yog dab tsi? Tus uas paub nyuaj siab, peb sij lo lus tias nyuaj siab no mas yog ib lo lus peb tsis xav ntsib li os, puas yog? Tej thaum muaj teeb meem yus txhawj txhawj mas lawv tias sij muaj lo lus no thiab peb nyiam nyiam txhawb lwm tus zog thiab, lwm tus los txhawb txhawb peb zog tias txhob nyuaj siab os no na yom, puas yog? Txhob nyuaj siab os, Vajtswv mam pab no na. Txoj kev nyuaj siab no tsis yog ib txoj kev uas zoo li os, nws yog ib txoj kev ua rau yus nyob tsis kaj siab na, yus txhawj na. Tab sis es ua cas Vajtswv hais tias tus tib neeg uas nyuaj siab rau nws tej kev txhaum es yog tus tau koob hmoov no mas? Peb puas xav paub? Ntawm no tab tom txhais tau li no hais tias, lo lus ntawm no na yom, txhais tias kev quaj ntsuag na, kev quaj, kev tu siab, kev mob siab na. Txoj kev hais tias nyuaj siab rau tej kev txhaum no ces muab piv xam li hais tias zoo, nws mob siab cuag nkaus li hais tias thaum ib tug koj hlub tshaj plaws ncaim koj mus na. Ib tug uas yus hlub tshaj plaws es ncaim yus, ncaim lub ntiaj teb no, nws tso yus tseg es yus quaj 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 tsis tau na. Ces lo lus no yog lo lus uas txhais los hais tias yog paub nyuaj siab rau tej kev txhaum na, yog kev quaj, kev mob siab na. Ces Vajtswv txoj lus no hais tias, tab tom hais cas yog peb muab hais txhais dua tias tab tom hais tias tus tib neeg uas nws paub mob siab tshaj plaws rau nws txoj niag kev txhaum na. Mob siab tias ib yam li hais tias tu siab tshaj plaws ua cas kuv yog ib tug tib neeg txhaum, ua cas kuv tsis xav cia txoj niag kev txhaum no nyob rau hauv kuv no na. Es yus cia li xav dim nws tshaj plaws na, es mob lub siab cuag nkaus li hais tias ib tug tau ncaim yus mus lawm. Ces kuv paub tias lo no tias peb yeej nkag siab to taub, peb txhua tus yom, nyaj peb yeej txeev ntsib li no hais tias thaum muaj ib tug tib neeg uas peb hlub peb tshua ncaim peb mus mas peb mob siab tshaj plaws li os. Ces Tswv Yexus xav kom peb mob siab li no na, mob siab los rau peb txoj kev txhaum hais tias muaj ib yam kev txhaum nyob rau hauv yus tus kheej es mob siab hais tias Vajtswv, kuv yuav muab nws thau tawm plaws es kuv mob siab tshaj plaws rau Vajtswv es kuv tsis xav cia txoj kev txhaum ho nyob rau hauv kuv no na. Ces peb pom tias txoj kev nyuaj siab ntawd ua rau pom txog txoj kev zoo os, uas lwm tus muab rau peb, lossis pom kiag Vajtswv txoj kev hlub ntag lawm no. Ces thaum koj mob siab ces koj pom txog Vajtswv txoj kev hlub tseeb tseeb li na. Txoj kev nyuaj siab, txoj kev txhaum ntawd yog ib qho ua rau yus pom tau ib tug tib neeg ua zoo rau yus na. Yus pom kiag zoo li tias yus pom kiag ntawm qhov muag tias nws zoo tiag tiag no na. Ces yog peb muaj Vajtswv ces peb tias Vajtswv zoo tiag tiag, ces yus pom dheev no. Txoj kev nyuaj siab thiab kev quaj ntawd vim txoj kev txhaum ua rau tib neeg dim tsis tau, tab sis Vajtswv pab dim tau no na. Ces peb nkag siab rau lo lus txhais ntawm no yom. Kuv yuav coj peb los saib ntawm no hais tias txoj kev nyuaj siab kev quaj rau txoj kev txhaum ntawd, Tswv Yexus txeev ua yam ntxwv rau peb pom yom. Nyob rau Vajtswv txoj lus Tswv Yexus quaj ob lwm uas peb pom, kuv muab coj peb los saib no. Lwm thib ib nyob rau hauv Lukas tshooj 19 nqe 41. Lukas tshooj 19 nqe 41 ntawm no hais tias, thaum Yexus tuaj ze lub nroog Yeluxalees, nws pom lub nroog nws quaj no. Peb hais tias peb quaj vim peb txoj kev nyuaj siab yom. Peb quaj vim hais tias peb paub tias Tswv Yexus, kuv ua tsis tau qhov no li, cas kuv tu siab tshaj plaws thaum koj pab kuv no na. Es yus chim rau yus txoj niag kev txhaum es yus tau ua rau lwm tus lossis ua rau Vajtswv es yus mob siab li cas li, peb pom tau tias Tswv Yexus txeev mob siab kiag ntawd rau peb haiv neeg no, rau peb tib neeg ntiaj teb no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm Tswv Yexus tab tom yuav raug, uas yuav muab raug ntsia saum ntoo khaub lig tab sis ua ntej ntawd los. Ces Tswv Yexus thiaj mus pom lub nroog, mus rau ntawm lub nroog Yeluxalees, ces yog ib lub nroog uas yog cov tib neeg Yudais na yom, los cov tib neeg Yixayees lawv lub chaw uas lawv hais tias ua lawv lub tuam tsev puag thaum ub, yog lub chaw pe hawm Vajtswv hauv Yeluxalees no mas. Ces thaum Tswv Yexus mus rau hauv ces cov tib neeg Yixalees, lossis lawv peb muab hu tias Yudais rau tiam thaum Tswv Yexus yom, cov tib neeg Yudais na, ces lawv yeej ntseeg Mauxes txoj kev cai os, ntseeg Mauxes txoj kev cai, tab sis lawv tsis lees paub Tswv Yexus. Vim lawv tseem ntseeg hais tias Vajtswv yuav tso Vajtswv ib tug tub txib yog Mexiyas no yom, lus nkaus tias yog lus Henplais no mas, ib tug Mexiyas yuav los pab lawv tias yog tus los cawm, pab lawv kom lawv dim ntawm cov tib neeg Lomas. Peb pom tau hais tias cov tib neeg Yudais lawv tsis yog raug tsim txom xwb, tab sis lawv haiv neeg Yixayees lossis Yudais ntawd ib tiam dhau ib tiam yom, lawv lub neej mas raug tsim txom ntau yam li os. Lawv muaj vaj ntxwv, lawv muaj teb muaj chaw, tab sis txog thaum kawg lawv teb chaws raug muab tua, lub tuam tsev uas zoo nkauj tshaj plaws kuj raug muab rhuav tag nrho, mas lawv haiv neeg mas mus ua qhev ua ub ua no los rau lub tiam thaum Tswv Yexus los yug thaum ib txhiab, thaum peb pom tau ntawd na yom, thaum tsis tau, lawv hais cas no, mus rau tiam xum tej no mas yom. Ces Tswv Yexus los yug ces peb pom tau tias cov tib neeg Yudais ces yeej nyob rau hauv cov tib neeg Lomas txoj kev tsom hwm los, lawv yeej tswj hwm tag nrho na. Ces cov tib neeg Yudais lawv yeej tsis muaj peev xwm yuav ua dab tsi, tab sis lawv txoj kev ntseeg ces tsuas yog ib yam uas cov tib neeg Lomas cov nom tswv thiaj tso cai tias nej ntseeg ces nej ntseeg nej no xwb os, tab sis tseem raug tsim txom thiab os. Ces lub tuam tsev uas Yeluxalees, lub nroog ntawd ces yog lub nroog uas lawv li poj koob yawm koob mus rau thaum uas, pub thaum uas lawv pe hawm Vajtswv na es vaj ntxwv Daviv ua lub tuam tsev loj loj rau ntawd na, vaj ntxwv Xalumoos na. Ces lawv thiaj li paub, lawv thiaj li vam khom tias qhov chaw no yog qhov chaw uas peb tej pog koob yawm koob nyob no. Peb tug yawm vaj ntxwv Daviv, peb tug yawm vaj ntxwv Xalumoos no na yom. Ces lawv tsim tsa peb lub tuam tsev no ces peb yuav vam khom ces lub nroog Yeluxalees thiaj yog ib qhov chaw uas cov tib neeg Yudais niaj xyoo tuaj ces tuaj pe hawm Vajtswv, tuaj muab khoom fij rau Vajtswv, tuaj tua tsiaj rau Vajtswv no na. Ces nej nco tau yog thiaj muaj ib zaug cov tib neeg uas lub ua ntej thaum Tswv Yexus yuav raug ntsia saum ntoo khaub lig na, peb pom tau tias Tswv Yexus thiaj mus rau hauv lub tuam tsev puas yog lub vib ham lossis lub nroog Yeluxalees hauv, tab sis cov tib neeg lawv muab tej dab tsi, lawv muab tej tsiaj tej txhu coj tuaj muag no yom. Ces Tswv Yexus chim heev vim tias lawv muab lub tuam tsev ua lub chaw muag khoom na, ua lub chaw noj haus na es tsis pe hawm Vajtswv na. Ces qhov chaw yog ib qhov uas cov tib neeg Yudais mob siab tshaj plaws lub nroog, lawv lub nroog Yeluxalees ntawd yom. Ces lub sij hawm no ces Lukas tshooj 19 nqe 41 no ces Tswv Yexus pom ces Tswv Yexus hlub heev na. Tswv Yexus pom lub nroog ces Tswv Yexus cia li quaj quaj na. Ua cas Tswv Yexus quaj? Vim Tswv Yexus paub hais tias lub nroog ntawm no ua cas ntxim hlub ua luaj li, es cas nej twb tsis paub hais tias tus nej tos twb los txog lawm no. Ib yam li hais tias leej niam leej txiv es nws pom nws tus me nyuam na, es nws tsis tau, yog peb muab piv xam yom, ib tug me nyuam es nws tau yaim niam yaim txiv mus ntev ntev lawm na, tab sis niam thiab txiv tseem nco tau nws na. Ces txog ib hnub ces niam thiab txiv los ntsib nws ces nws tsis paub tias yog niam thiab txiv no na. Ces nws tseem ua phem rau nws niam nws txiv, tab sis nws niam nws txiv paub tias nws yog nws niam tus txiv tus me nyuam na. Ces tsis txawj ua cas ces hlub hlub ces quaj quaj xwb na, tsis paub tias koj puas paub tias kuv yog leej twg no na. Ces qhov no ua rau peb pom tau tias Tswv Yexus hlub, vim li cas Tswv Yexus paub hais tias lub nroog no yog cov tib neeg Yudais ces yog Vajtswv li nplooj siab na yom, Vajtswv hlub lawv tshaj plaws tab sis ua cas lawv tsis paub li. Tsis ntev ua qab uas Lukas tshooj 19 no mus ces tsis ntev tom qab no ces cov tib neeg Yudais yog cov uas muab Tswv Yexus ntes, muab Tswv Yexus ntsia saum ntoo khaub lig no, yog cov uas tso cai, yog cov uas ib yam li hais tias sib pab muab Tswv Yexus coj los ntsia na. Ces Tswv Yexus thiaj li quaj hais tias ua cas lawv yuav tsis paub. Es lub nroog nyob li no tab sis thaum Tswv Yexus hais no mas lub nroog tseem tsis tau raug tua, cov tib neeg tseem nyob li os. Tab sis ua ntej ua qab tom qab ntawd ces lub tuam tsev uas lawv ua ntawd na nyob rau hauv Yeluxalees tiam thaum Tswv Yexus los yug ntawd na, ces kuj raug thiab os, kuj raug muab, lawv hais cas muab ua puas tsuaj tag li thiab os. Tab sis Tswv Yexus pom na, Tswv Yexus pom tom ntej hais tias lub tuam tsev hnub no nej saib mas zoo zoo li, tab sis ib hnub yuav raug puas tsuaj. Tsis txawv li Tswv Yexus li na, Tswv Yexus hnub no nrog lawv nyob tab sis ib hnub yuav raug lawv tsim txom thiab muab ntsia saum ntoo khaub lig no na. Ces qhov no yog qhov uas Tswv Yexus quaj, quaj vim txoj kev txhaum, quaj vim txoj kev tsis paub Vajtswv ntawm tib neeg cov Yudais no. Tsis tas li ntawd, yam thib ob peb pom tau hais tias Tswv Yexus quaj dab tsi? Tswv Yexus quaj vim dab tsi nyob rau hauv Yauhas tshooj 11 nqe 33 txog 34. Thov ib tug pab kuv nyeem os. Yauhas tshooj 11 nqe 33 txog 34. Kuv mam nyeem tau kawg. Thaum Yexus pom Malis thiab cov Yudais uas mloog uas nrog Malis tuaj ntawd quaj quaj, Yexus hlub lawv thiab nyuaj siab kawg li. Yexus thiaj nug lawv hais tias, Nej coj Laxalus mus faus rau qhov twg lawm? Lawv teb hais tias, Tus Tswv, koj cia li mus saib. Yexus txawm quaj. Amees. Ntawm no yog ib lub sij hawm uas yog peb nco tau yom, nyob rau hauv Yauhas tshooj 11 nqe 33. Tshooj 11 ntawm no mus yog hais txog no uas peb tug nus muag na, muaj Malis, Mathas thiab Laxalaus na. Laxalaus yog lawv tug nus na, tug nus, ho tug niam laus Mathas thiab Malis ob tug, ob tug yog ob tug muam yom. Ces lawv muaj lawv peb kwv tij los hais cas, peb viv ncaus kwv tij no mas yom. Muaj ob tug muam thiab ib tug nus, tab sis nyob nyob mus na has tus nus uas hu Laxalaus cia li tag sim neej na. Cia li tag sim neej lawm ces lawv thiaj li mus hu Tswv Yexus, lawv thiaj li hais, mus hu kom Tswv Yexus los cuag lawv no mas yom. Tab sis ua ntej ntawm no kuv tsis tau muab rau peb nyeem, tab sis kom peb pom daim duab hais tias txoj kev tu siab ntawm no ua rau lawv nco txog Tswv Yexus na. Tiag tiag ua ntej ntawm no, yog peb saib yog mus rau Yauhas tshooj 11 tab thaum nqe 1 mus yom, peb yuav pom tau hais tias tiag tiag thaum thawj thawj mas Laxalaus tsis tau tuag, Laxalaus tseem mob mob xwb na, tseem mob mob xwb ces tseem tsis tau tuag, tab sis Malis thiab Mathas ob tug yog ob tug viv ncaus uas nyiam thiab hlub Vajtswv tes hauj lwm heev na. Ob tug yog ob tug viv ncaus uas yog Tswv Yexus li thwj tim uas yog cov poj niam os, uas yeej hais tias feem coob tes ob tug yeej tias mloog Tswv Yexus thiab nrog nraim ua, nrog Tswv Yexus ua hauj lwm no mas. Ces ob tug tus kwv, ob tug tus nus uas yog Laxalus thiaj yog ib tug, lawv peb leeg no tes yog tsev neeg uas Tswv Yexus yeej nrog nrog lawv ib sim na. Tes qhia Vajtswv txoj lus thiab mus so ntawm lawv lub tsev na, ces zoo li tias ua yog phooj ywg zoo no mas, muab hu tias yog phooj ywg zoo no. Tab sis thaum nyob nyob mus na has Laxalus cia li mob mob, mob mob heev tes Malis thiab Mathas ob tug thiaj li tias, Eb, yog li ho wb yuav ua li cas ne? Wb kom tib neeg mus hu Tswv Yexus vim Tswv Yexus yog peb ib tug phooj ywg zoo thiab nws yog peb tug xib hwb thiab no na yom. Ces mus hu ces muaj ib co tib neeg cia los hu Tswv Yexus tias, Tswv Yexus, koj tus phooj ywg uas hu Laxalus uas koj hlub no na, vim tias Tswv Yexus hlub lawv peb viv ncaus no heev os. Tus hu hu Laxalus na nws mob mob heev a, koj cia li mus nrhiav nws. Nws ob tug muam kom peb tuaj hu koj no na. Tab sis Tswv Yexus hais cas? Tswv Yexus tias, O, Laxalus, yam uas Laxalus yuav ntsib no tab tom yog yam uas yuav ua rau tib neeg paub txog Vajtswv lub koob lub npe no na. Ces kom qhov twg paub hais tias tsis paub yuav muaj dab tsi tshwm sim rau Laxalus li os, tab sis yam Laxalus tab tom yuav ntsib no ces yog kev yuav ua rau tib neeg pom txog Vajtswv lub hwj chim na. Ces Tswv Yexus tsis yog mus tam sim ntawd li, tab sis Tswv Yexus tos li peb plaub hnub ces Tswv Yexus mam mus na. Ces lub sij hawm uas thaum Tswv Yexus tseem nyob tos peb plaub hnub ces Laxalus mob mob ces Laxalus cia li tag sim neej lawm. Ces tom qab ntawd ces thaum Laxalus twb tag sim neej lawm ces Tswv Yexus thiaj mam li mus ntawm lawv lub zos. Ces thaum lawv mus thaum lub zos ces lawv twb muab Laxalus coj mus faus, coj mus faus ces twb tau li plaub peb hnub lawm yom. Tau li peb hnub ces Laxalus twb tib neeg uas nws tau, tib neeg uas tuag tau peb plaub hnub ces peb yeej paub mas yom, hais tias nws yeej muaj ntxhiab na yom, thiab yeej tsis tshua zoo saib na. Ces thaum ntawd lawv twb muab Laxalus coj mus rau hauv lub, lawv hais tias lub, lawv hais cas no lub no na, lub thaj na, lub chaw tsau, lub sij hawm ntawd mas lawv faus mas lawv faus mus rau tej qhov tsua na yom. Qhov tsua, yog muab rau peb li Hmoob no mas peb faus hauv av yog, tab sis cov tib neeg thaum ub ces lawv faus qhov tsua na. Ces lawv twb muab Laxalus lub cev coj mus faus rau tom qhov tsua na. Ces peb pom tau lub qhov tsua ces peb pom tau thaum Tswv Yexus tag sim neej yog thaum Tswv Yexus, lawv muab Tswv Yexus lub cev mus rau lub qhov tsua na yom. Ces peb pom li ntawd mas zoo tsis txawv li ntawd li os. Ces Laxalus lub cev twb mus rau qhov ntawd lawm ces Tswv Yexus mam li mus ntsib ob tug viv ncaus ntawm no ces thaum mus pom ces Malis thiab Mathas thiaj li quaj quaj tsis taus na yom. Ces thaum pom nkaus Tswv Yexus xwb ces yeej quaj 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 ces yeej hais tias, thiaj hais rau Tswv Yexus tias, Tswv Yexus, yog koj nyob ces ntshe peb tug nus twb tsis tuag no na. Ces Tswv Yexus twb nrog ob tug tham yom. Ces nqe uas peb nyeem ntawm no na, ces thaum Mathas twb pom Tswv Yexus tag ces Mathas thiaj mus hu Malis na, ces Malis thiaj li dhia los nrhiav Tswv Yexus os. Ces nyob rau nqe no ces thaum Yexus pom Malis thiab cov Yudais uas nrog Malis tuaj ntawd quaj quaj, Yexus hlub lawv thiab nyuaj siab kawg li no. Ces thaum Tswv Yexus pom Malis quaj quaj tsis taus los cov tib neeg Yudais yog cov phooj ywg cov nyob hauv lawv lub zej lub zog lawv kuj tu siab ib yam nkaus na, ces nrog quaj ib pab pab na. Ces Tswv Yexus pom ces Tswv Yexus nyuaj siab, ces lo nyuaj siab ntawd yog Tswv Yexus tab hlub lawv heev na. Hlub ces ua cas, ces Tswv Yexus thiaj li nug tias, Nej muab Laxalus lub cev mus faus rau qhov twg lawm? Lawv thiaj teb hais tias, Tus Tswv, koj cia li mus saib. Ces Tswv Yexus cia li quaj na. Yog peb pom tau ib tug txiv neej yawg quaj na puas yog? Yog ib tug txiv neej yawg quaj ces peb yeej paub hais tias yeej yog ib yam uas ntshe hnyav heev rau nws puas yog? Tab sis tam sim no Tswv Yexus quaj na. Tswv Yexus yog ib tug uas muaj hwj chim loj dua ntais, yog ib tug vaj ntxwv, cov vaj ntxwv li vaj ntxwv, yog ib tug uas peb hwm thiab peb pom hais tias nws yog tus muaj hwj chim loj tshaj plaws hauv qab ntuj no. Es vim li cas nws quaj? Vim nws paub tias txoj kev nyuaj siab no yog ib qho kev uas tib neeg hla tsis dhau. Yam thib ib, nws paub tias txoj kev tuag yog txoj kev nyuaj siab tshaj plaws nyob rau lub tib neeg tiam no. Tsis muaj leej twg hla dhau li, nws thiaj li hlub Malis thiab Mathas, nws thiaj hlub cov tib neeg ntawd ua cas lawv yuav hla tsis dhau txoj kev tuag no. Ces qhov no yog ib qho qhia rau peb paub tias txoj kev tuag ntawd ua cas ho muaj txoj kev tuag mas? Twb yog vim muaj txoj kev txhaum puas yog? Yog tsis muaj txoj kev txhaum ces yuav tsis muaj txoj kev tuag no. Peb pom tau tias yog tsis muaj txoj kev txhaum puag thaum Adas Evas ces peb puas muaj txoj kev tuag thiab? Ces peb yuav tsis muaj txoj kev tuag, yog peb yuav muaj txoj kev kaj siab nyob rau hauv Vajtswv lub vaj lub nroog mus ib sim neej. Tab sis vim txoj kev txhaum uas tib neeg ua rau Vajtswv na, tib neeg tsis mloog lus thiaj li ua rau tib neeg raug muab foom, es tib neeg thiaj li poob ntawm Vajtswv los mus rau txoj kev txhaum, txoj kev tsaus ntuj na. Ces tej yam kev txhaum no thiaj yog ib txoj kev uas peb yuav tsum tau nyuaj siab hais tias vim txoj niag kev txhaum xwb lauj thiaj ua rau peb nyob deb Vajtswv na. Ces txoj niag kev txhaum no thiaj yog ib qho uas Tswv Yexus yeem los saum ntuj los na. Vim txoj kev txhaum es Tswv Yexus thiaj los saum ntuj los es muab txoj kev txhaum hov daws txiav pov tseg thiaj li tsub peb mus cuag Tswv Yexus Vajtswv Vaj Leej Txiv no na. Ces qhov no yog lub hom phiaj na. Ces hnub no yog muab hais los mus rau peb lub neej tias ib yam nkaus li os. Vajtswv xav kom peb cia li tu siab es mob siab rau txoj niag kev txhaum na. Ces txoj kev txhaum yav tag los yog peb hais rau ntawm peb lub neej yom tam sim no, yog yav tag los hnub no peb los paub Tswv Yexus los, ces peb paub tias Tswv Yexus, Vajtswv zam txim rau peb lawm. Txoj kev txhaum yav tag los peb txeem ua, Vajtswv zam txim rau peb lawm. Tab sis tseem muaj qee yam txoj kev txhaum uas nyob rau hauv peb lub neej, txoj kev txhaum uas nyob rau hauv cov ntseeg, txoj kev txhaum uas tsis lees rau Tswv Yexus na, txoj kev txhaum uas zais na. Tej no yog ib qho kev lus qhuab qhia uas Tswv Yexus tab tom hais rau cov thwj tim thiab cov ntseeg hais tias tsis txhob zais tej yam ntawd os, kom tsis mob siab hais tias nws yog txoj kev txhaum muab nws tso plhuav no na. Ces peb pom tau tias yog peb saib nyob rau hauv Yauhas, peb saib nyob rau hauv Mathais os, pas tab kuv coj peb saib Mathais tshooj 5. Yog peb nyob tam sim peb saib tshooj 5 tab sis peb saib mus rau tom qab tshooj 6 tej no mus peb yuav pom txog hais tias Tswv Yexus hais txog kev pauv lub zeem muag na. Kev pauv lub zeem muag hais tias txoj kev txhaum ntawd nws los ntawm txoj kev xav na. Es yog peb tsis txiav nws pov tseg ces yuav muaj teeb meem rau peb lub neej na. Tswv Yexus thiaj li piv xam hais tias zoo li peb lub qhov muag puas yog? Yog tsis zoo ib sab ces yuav tsum muab nws dawj na lossis sab tes, koj sab tes coj koj mus ua txhaum ces muab sab tes txiav no na. Ces tab tom hais txog txoj kev txhaum uas nws tsis txhob cia ib yam nyob rau hauv yus tus kheej na. Es yog peb pom tau tias qhov no yog teeb meem ces yus yuav tsum tau thov Vajtswv, thov Vajtswv zam txim, thov Vajtswv pub no na, es yus quaj na, quaj rau txoj kev txhaum ntawd no na. Tsis tas li ntawd, thaum peb muaj kev nyuaj siab, peb muaj kev tu siab, kom peb paub hais tias ua cas Vajtswv Yexus nrog peb nyob no. Thaum peb muaj kev nyuaj siab, thaum peb ntsib teeb meem ib puas tsav yam, koj yuav ntsib teeb meem dab tsi huv xij, Vajtswv nrog yus nyob, Vajtswv nrog peb quaj na. Yog peb tseem muaj kev nyuaj siab vim txoj kev txhaum ces Vajtswv haj yam hlub no, Vajtswv haj yam nrog peb quaj vim hais tias txoj kev txhaum no Vajtswv yuav pab peb no. Ces hnub no yog tias yus tu siab rau ib yam dab tsi los thov kom paub tias tus uas tseem nyob nrog peb ces yog Tswv Yexus nyob nrog nraim peb na. Ces tsis txawv li Malis thiab Mathas li os, uas Tswv Yexus hlub lawv heev na, vim Tswv Yexus paub tias lawv ua tsis tau na. Hnub no tej yam peb nyuaj siab peb quaj, Tswv Yexus yeej paub tias peb ua tsis tau. Yog li ntawd Tswv Yexus yuav pab peb os, nws yuav coj peb. Mathais tshooj 5 nqe 4 qhov tom qab nws hais tias, cov uas paub nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum, cov ntawd tau koob hmoov os. Tus tib neeg tau koob hmoov yog tus nyuaj siab os, txhawj quaj rau txoj niag kev txhaum uas yus muaj ntawd na es yus xav dim na. Rau qhov dab tsi os? Rau qhov Vajtswv yuav nplig lawv siab na. Tus uas quaj quaj ces yuav raug kev nplig siab no mas. Vajtswv yuav nplig lawv lub siab yog kev txhawb zog thiab pab kom raug txoj kev nyuaj siab na. Kev nplig siab ntawm no muaj lus piv txwv, kuv muab piv txwv ib yam li peb tej me nyuam no mas yog, peb pom peb tej me nyuam na, peb tseem yog ib pab uas cov me nyuam tseem yau yau yom. Peb cov me nyuam thaum nws mus raug teeb meem peb pom tau, nws mus ua si ib pliag yom, nws nrog nws cov phooj ywg ua si ib pliag ces lawv muab nws tib ntaus ces nws dhia los nrhiav leej twg os? Nws los nrhiav peb os. Los nrhiav peb ces yam uas nws ntshaw tshaj plaws ces yog dab tsi? Yog kev nplig siab na. Kev uas xyov leej twg lub xov tooj nrov nrov nej muab tua lub mais os. Nws ntshaw tshaj plaws ces yog txoj kev nplig siab na. Es yog tias koj tus me nyuam muaj teeb meem dab tsi es koj tsuas yog nyob ntawd es koj nyob ntawm nws ib sab es koj txhob quaj mas, tej no xwb na yom. Ces yus nplig nws lub siab tias tsis ua cas li mas tej no ces nws cia li zoo siab os. Ces txoj kev nplig siab ces yog ib yam uas peb ntshaw, lossis rau ntawm peb tus kheej ib yam nkaus. Thaum koj muaj kev nyuaj siab ntau ntau yam mas yus xav tau ib tug los nplig yus siab na yom. Ces qhov nplig siab ntawd ces nws tsis yog hais tias yuav tau yuav tsum hais lus xwb, tab sis los ntawm kev uas nws nyob rau ntawm yus ib sab na. Nplig siab ib yam li hais tias koj muaj teeb meem ntau ntau es yus twb paub hais tias qhov no twb tsis yog no cas tseem zoo li no mas tej thaum yus tsis tshua xav mloog leej twg qhia dab tsi os, vim tias npau taws na, npau taws thiab nyuaj siab thiab quaj tej no na yom. Tab sis yus ntshaw ib tug tib neeg nyob ntawm yus ib sab es mloog yus cov lus hais na, mloog es nkag siab na, ces qhov ntawd kuj zoo li ib txoj kev nplig siab lawm. Tab sis Tswv Yexus ua ntau kev no na, Tswv Yexus tsis yog hais tias nyob ntawm peb ib sab es mloog peb xwb na, tab sis Tswv Yexus tseem txhawb peb lub zog na yom, txhawb lub zog tias peb tseem muaj peev xwm peb tseem ua tau na yom, thiab tseem pub rau kom peb dhau txoj niag kev nyuaj siab ntawd mus tau no. Yog li ntawd tus tib neeg uas nyuaj siab rau nws tej kev txhaum uas nws txom, nws muaj kev mob siab rau tej yam uas tsis yog ntawd na, hais tias Vajtswv kuv tsis xav nyob rau qhov ntawd, kuv xav tawm, kuv xav nrog koj nyob tej no na, ces kom peb paub tau tias Vajtswv paub, Vajtswv yuav nplig peb siab, tias Vajtswv yuav txhawb peb lub zog kom peb ua tau no. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 61 nqe 2 txog nqe 3 ntawm no hais tias, nws txib kuv mus qhia kom sawv daws paub hais tias nws twb txog lub sij hawm uas tus Tswv yuav cawm nws haiv neeg, thiab nws ntaus yeej lawv cov yeeb ncuab lawm. Nws txib kuv mus nplig txhua tus uas muaj kev quaj ntsuag thiab muaj kev zoo siab pauj kev quaj ntsuag rau cov neeg uas nyob hauv lub nroog Xi-oos, muaj kev zoo siab thiab kev kaj siab pauj kev lwj siab, muab zaj nkauj uas hu qhuas tus Tswv pauj kev txom nyem nyuaj siab. Lawv yuav zoo ib yam li tsob ntoo uas tus Tswv cog tseg. Lawv yuav ua ncaj ua ncees mas sawv daws yuav qhuas Vajtswv vim tej hauj lwm zoo uas nws tau ua lawm. Qhov no yog Vajtswv txoj lus uas hais rau Yaxayas yog ib tug xib hwb uas cev Vajtswv txoj lus na. Vajtswv txoj lus qhia rau nws paub hais tias yuav muaj li no tawm os, tshwm sim yav tom ntej os. Qhia rau peb paub tias Vajtswv yuav los cawm nws haiv neeg na, cawm cov tib neeg uas nyob rau txoj kev tsaus ntuj yog cawm tus tib neeg uas muaj kev quaj ntsuag na. Quaj ntsuag no yog nws ua cas tsis tau, nws dim tsis tau txoj kev txhaum na. Ua yam zoo npaum li cas los ua cas tsis dim no na. Muaj txoj kev txawj ntse npaum li cas hauv lub ntiaj teb no ua cas ho pab mus saum ntuj tsis tau no na. Es nws nyuaj rau tej yam no na. Ces tab tom qhia tau tias Vajtswv yuav pub tus uas los cawm lawv na kuj yog Tswv Yexus os, nws yuav los pab nws haiv neeg na. Ces hnub no peb paub tias qhov no yog Vajtswv txoj lus twb ua tiav lawm os. Thaum Yaxayas mas tseem hais rau cov tib neeg Yixayees tiam thaum ntawd os, thiab hais rau lawv paub tias yuav muaj li no tshwm sim rau yav tom ntej. Tab sis hnub no Vajtswv txoj lus peb rov qab mus saib peb yog cov tib neeg nyob tom qab los, peb pom tau tias twb ua tiav tam sim no lawm, vim tias Tswv Yexus los ua lawm no na. Tswv Yexus yog tug uas coj peb tawm txoj kev quaj ntsuag, txoj kev quaj ntsuag uas hais tias peb ua tsis tau qhov ntawd na, es peb mob siab Vajtswv, Tswv Yexus pab peb lawm no. Yog li ntawd nyob rau Tshwm Sim tshooj 21 nqe 4 tom qab no hais tias nws yuav so lawv tej kua muag huv tib si mus, tej kev tuag, kev ntxhov siab, kev quaj ntsuag thiab kev mob kev nkeeg yuav tsis muaj ib zaug li lawm. Tej uas sawv daws ib txwm muaj los twb ploj tag lawm. No yog lub sij hawm tom qab kawg nkaus uas peb yuav ntsib na. Txoj kev quaj ntsuag hauv lub ntiaj teb no yuav tsis muaj ntxiv lawm yom. Hnub uas peb tau ntsib Tswv Yexus os, Tswv Yexus yuav so peb lub kua muag. Leej twg lub kua muag poob, koj lub kua muag yuav poob npaum li cas thaum yau yau txog tam sim no yom, los Vajtswv yuav so tag nrho no. Vajtswv yuav pab yus dim lawm tej kev quaj ntsuag nyob rau kev ntiaj teb tam sim no. Ces qhov no yog ib qho ua rau peb paub hais tias peb tsis txhob ntshai yog peb yuav nyuaj siab vim txoj kev txhaum tam sim no na. Peb tsis txhob ntshai yog tias peb yuav nyuaj siab tias, eb, ua cas kuv tseem ua qhov no tsis zoo li, Vajtswv kuv nyuaj kawg li. Koj tsis zoo siab os yog koj xav li no na, vim hais tias peb yuav vam khom Vajtswv na. Ntawm kuv tus kheej no kuj muaj thiab os, muaj ntau yam li thiab os, kuv xav hais tias kuv nyuaj siab rau kuv tus kheej, nyuaj siab rau txoj kev txhaum uas yus ua na. Muab yam thawj thawj yom, yus nyuaj siab rau yus txoj kev txhaum uas yus xav hais tias yus xav muab sij hawm rau Vajtswv na. Xav muab sij hawm rau Vajtswv kom ntau ntau tab sis ua cas yus nyuaj siab ua luaj, ua cas txog lub sij hawm ua cas yus muab yus lub sij hawm mus ua dab tsi lauj? Xyov ua yam ub yam no tsis muaj nqis los muaj li lawm no, yus nyuaj siab rau qhov no na. Es thov Vajtswv pab rau kom yus cia li mob siab es muab sij hawm rau Vajtswv thiab no na. Lossis muaj kev nyuaj siab rau yus txoj kev txhaum uas yus tsis hlub lwm tus na. Yog yus nyuaj siab rau qhov no tias yog ib yam uas qhia rau peb paub tias Vajtswv txoj moo zoo los txog peb lawm no, vim Vajtswv yuav pab peb dim os. Yog hnub no peb nyuaj siab tias Vajtswv, thov koj pab kuv cas kuv yuav hlub tus ntawd tsis tau li. Yuav ua zoo npaum li cas los cas hlub nws tsis tau li, qhov no yog ib qho Vajtswv tias yus peb tau koob hmoov na. Vim yog peb xav li ntawd ces peb yuav vam khom Vajtswv tias Vajtswv thov pab kom peb hlub lawv tau no na. Ces peb yuav tsum mob siab no. Tsis tas li ntawd, thaum peb nyuaj siab peb mob siab tej yam uas peb yuav xav ua rau Vajtswv no ces Vajtswv yuav nplig peb lub siab na, Vajtswv yuav txhawb peb lub zog na.